far away. Thank you, Jesus. Hallelujah. You are who you are yesterday, today, and forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faithful till the end. Faithful God, I worship you. I worship you. Señor nos Dios, awe meinta ku gratitud den nos kurason pa e echo ku bo a lanta nos for di soño. Nos ta bini bo dilanti, Señor. Nos ta buig bo dilanti, Señor, e Dios di fieldat, e Dios di amor, di gracia, di compashon i di misericordia. Ku nos por a pasa un anochi mas, Señor. Ku nos por a lanta i nos ta gradisí bo pa bida awe meinta. Tata awe meinta nos ta casi yegando final di e luna di december. Cuantu fieldad nos a ricibi di abo. Bo no a desapunta nos den absolutamente nada. Durante diesdos luna bo a carga cu nos y si na hopi ocasion bo tabata tin nos tene sino nos lo no por a yega na mira e dia di awe. Tata awe meinta nos no tin palabra suficiente pa yama bo danki. Bo fieldad ta locual cu a a tene nos y a pone nos sigui core e careda apesar cu nos pianan ya no tabata tin forsa. Bo forsa, Señor, ta esun ka duna nos goso, sabiendo ku e ta bini di abo, di e Dios ku nada no ta imposibel p'e. Hende por a faya nos, i sí, hende a faya nos, pero na hopi okashon bo a mustra nos i sa nos bista pone riba abo di unda nos yudansa ta bini. Tabata esun ku a krea nos, nos pidanan aba pone huntu i basi nos un milager temerosamente maravioso. E palabra ei a kana ku nos durante diesdos luna largu pa asina nos kara por a keda ariba i sa ken nos ta den abo i pa abo. Hopi de kasonan di tristesa, hopi de kasonan ku nos no a verwagt ku lo a sosodé, hopi desafio, hopi sirkunstansianan ménos agradabel. Pero bo fieldat, Señor, ta pa eternidat. Bo miserikòrdia tabata tei tur momentu ku nos, kada bia ora nos a bini bo dilanti, ku nos a buig bo dilanti, nos a sklama, nos a roga, i asta na okashonnan nos a implorá bo yudansa, bo no a faya nos. Danki pa bo amor, Señor, ku a mantené nos. Danki ku abo ta outor di amor. Danki Señor ku si no ta pa abo nos lo no por eksperensiá real amor den nos bida. Danki Señor ku bo amor ta bai over di nos fayonan, over di sirkunstansianan, over di asta pikanan i kumpra nos bèk na abo. Ba siña nos stima, ba siña nos stima nos próhimo, ba siña nos stima ku e amor eterno ku solamente, únikamente ta bini di abo. Kada meinta Kòrsou kompleto ta habri su brasanan i ta bisa, Nos ke brasa abo ku tin nos tene. Nos ke brasa abo ku a proveé pa nos. Finansieramente, físikamente, emoshonalmente, a tene nos riba pia ku un mente. sano. Pa esun den tristesa awe meinta ku ta beza ta focus riba e sirkunstansianan ku ta rondon'é, Tata abo ser di lokual ku bo ta e konsolador perfekto. Awe meinta di for di Westpunt te Oostpunt, tur e islanan, hermana isla Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba i Statia tur awe meinta ta alabá bo nòmber. Señor, nos ta gradisí bo e meinta pa famianan, Señor, pa kasnan di famianan, pa e hende muhé, e hende hòmber, e hóben, e ansiano ku tin kustumber di yama riba bo tur santu dia. Riba un dia manera esaki, Señor, tin plaser atrobe di bisa bo, Tata, Hasi bo entrada den nos bida. Tuma over nos sirkunstansianan. Yuda nos pa nos no focus riba lokual ku nos no tin i lubida e Ser grandi, maravioso, todopoderoso, omnipresente, omnisiente ku abo ta. Señor Dios, awe meinta nos ke para hopi ketu. Di bèrdat nos a tuma tempu awe meinta i wak bèk e último diesun lunanan i no realisá ku nos ta viktorioso? Sí nos ta. Nos por tabata malu, nos por tabata tin nesesidat, pero nos a yega akinan. Nos no por atribuí nada na niun hende, solamente na abo, bo Palabra i bo Spiritu Santu. Tin ku ta malu den CMC, tin ku ta malu den otro klínikanan, pero si solamente awe meinta pa un ratu nos karga nan den orashon i nan tambe pone nan bista riba bo, ku ta outor i finalisador di nan fe, Señor, nos sa ku ainda un milager ta posibel den nan bida. I si abo disidí otro, Señor, laga nan sa ku e malesa ei no ta obra pa djis algu chikitu, pero tin algu muchu mas grandi tras di dje. Tras di dje kisas tin e plan di salbashon pa nan bida i e kontesta riba nan preguntanan ku nan tin aña den aña afó. Señor abo papia ku nan. Abo dirigí bo mes na nan. Di un manera espesial, Tata, nos ta entregá awe meinta tur enfermero i enfermeranan, tur dòkter i spesialistanan, pero tur tur otro ku ta laborando awe meinta unda ku nan por ta. Espesialmente esnan ku ta dunando atenshon i kuido na esnan ku nan mes no por kèr pa nan. Kasnan di grandinan awe meinta, Señor, nos ta bendishoná nan. Tata laga amor prevalesé den e kasnan di kuido aki. Señor, nos ta entregá Klínika Capriles awe meinta. Nos ta entregá Monseñor Ferit awe meinta. Nos ta entregá tur e hòspisnan awe meinta. Tata pasa pa e bálsamo di Gilead, Señor, kaminda esei ta nesesario. Nan tambe ta bisando bo awe meinta, Señor, danki pa fieldat pa 12 luna largu. Tata, hopi hende ta esnan ku ta para ketu awe i wak kiko nan no tin. Pero awe meinta, Señor, bo a permití nos aki nan pa duna nan speransa, pa nan kita nan bista for di nan nesesidatnan i pone riba abo ku ta e fuente di supli tur nesesidat. Aminta mi ta bendiciona bo nomber riba e radio emisora aki. Danki Señor pa e oportunidad pa trece evangelio tantu aña largo. Evangelio por bay wordo plama y e palabra di speransa y amor di di curashi por wordo hiba no solamente na Corsou pero pasa fronteranan y yega caminda abo propone. Pe yega. Nada no por stroba bo evangelio di wòrdu prediká. Nada no por stroba bo palabra di bèrdat toka i kontagiá e otronan pa nan por yega na salbashon. Amén, Señor, nos ta yama bo danki. Tata Santo, Dios di gloria, nos ta gradeci bo awe mainta. Personalmente nos ta yama bo danki pa nos bida. Esun di mi, esun di Raila, esun di Graf. Abo sa, abo ta esun ka mira tur tur lokual ka pasa ku nos. Abo man tabata tei tambe pa a bendishoná nos, pa a protehá nos, ku a guia nos riba e kaminda, pa a tene nos apesar di tur kos riba e kaminda di bèrdat. E desafionan asina grandi ku tabata tin nos dilanti, kasi mi a pensa ku mi no ta make. Pero nos ta pensa hopi bia limitá, lubidando ken nos ta sirbi. Tata danki pa un mente sano. Danki pa nos salú. Danki pa nos trabou. Danki ku nos por ta simpel sirbidónan di e kousa. Pasonan ku abo ta skohe pa pone lokual ku bo ke pa nos trese i nada pero nada di nos mes. Ameinta nos ta gradeci bo, Señor, pa un meinta special, pa un meinta caminda, Señor, abo ta para central. Y nos ta gradeci bo awe meinta, Señor, pa locualnan cu bo ta bay haci. Tata, nos ta pidi awe meinta tur cu tin e oportunidad di yama un otro, invita nan pa scucha, haci esaki. Pasobra Hesus ta ei presente den tur bario di Kòrsou, pero riba tur kos den nos kurason si simplemente nos habri nos kurason p'e. Sea bon bini Spiritu di Dios, sea bon bini Spiritu Santu, nos mester di bo i nos ta dependé kompletamente di bo. Tata danki pa bo fieldat un biaha mas. Den e nomber di Cristo Hesus. Amen. Amen. Nos ta lesa Salmo shen. I e parti akinan kaminda nos tin nos desayuno ku nos Señor. I Salmo shen ta bisa nos, Alabá Señor den su tèmpel santu. Grita di alegria na Señor mundu henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor e ta Dios, e ta esun ku a traha nos, i no ta nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku e ta pastoriá. Drenta su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber, pasobra Señor ta bon. Su misericordia ta pa semper i su fieldad ta pa tur generacion. Amen. Raila, bon dia. Dios bendiciona bo. Bon dia, Ishelin. Dios bendiciona bo. Bon bini. Nos ta den un setting completamente diferente, pero nos tin nos gozo, eh? Sigur, sigur. Señor ta cambia cos. Pero Señor ta keda semper e Dios fiel. E Dios di amor. Nos ta contento un bia mas cu nos por tei. Nos ta contento locual ke salmo aki ta bisa pa nos grita di alegria na Señor mundo henter. Amen. Ta kiko e salmo aki ta bisa bo, Rylan? Si nos mira e palabra goso, esaki mes ta un palabra cu Si bo papia ku un hende awor aki, bo bisti di goso, e ta deklará bo komo loko. Pero nos ta mira ku e palabra ta bisa nos sirbi Señor ku goso, bin den su presensia ku kantamentu gososo. E no ta bisa bo den futuro òf den pasado, e ta bisa bo pa awor i pa semper. Ke men di e un palabra tambe clave den e salmo ku bo a lesa, Aiselin, ta e palabra ku e ta bisa bo tambe rekonosé ku Señor ta e ta Dios, anto ku e ta pastoreá nos. Ke men si e ta pastoreá nos, nos tin tur motibu pa tin goso. Bo sa kiko mi ta haña semper? Semper mi tin wari ora mi mira den e palabra di Dios ku mi ta bisa. Nos ta su karnénan. Si wende yama bo un karné, bo sa, e ta kai demasha bon tera, no? Pero gloria na Dios ku ta e ta nos bon pastor, e nos bon wardador. Anto e ta esun ku ta guia nos hiba nos den awanan trankil. Anto e aña aki ami ta kere nos kada un ta tin awanan ménos trankil den nos bida. Pero atrobe bo por fall back semper riba e palabra di Dios, anto bo ta bolbe atrobe haña e awa trankil, bo ta haña e pas, pasobra ta e ta na kabes, e ta e ta e ta guia, e ta guia bo den tur kos. Sí, nos ta mira tambe ku e ta sigui bisa nos trouwens e palabra karni nos no ta gusta por ta e palabra karné pero e e karakterístikanan di karné Dios ke pa nos tin sí. Anto Eigenlijk ta bisa nos akinan tambe ta pastoreá nan ke men di si nos ta karné ta pastoreá nos anto despues ta bisa nos drenta den su portanan ku gradisimentu ke men di nos mester ta gradisido apesar di tur kos nos mester tin goso plus nos mester ta gradisido anto despues e ta sigui bisa bo bendishoná su nòmber dus bendishoná esun ku ta pastoreá bo Esun ku ta bisa bo pa bo drenta ku goso den seka dje. Raila dikon karné i no kabritu? Pa para ketu na karakteristikanan di e kabritu? Bon, un kabritu, segun ami, un kabritu ta ta keha. Un kabritu si bo dun'é kuminda, si bo no dun'é kuminda òf e no haña kuminda e ta keha. Un kabritu segun ami ta hopi bento, si mi mira kabritunan bo ta mira tin nan ta dual tambe anto nan ta buska keda grita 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 nan ta dual pero un karné segun ami ta manera e sun ku ta gui'el e bai einan e ta bai. Pasá algun siman pasá mi mester a trese e no papia di Salmo 23 pa algun damas, anto no para ketu na e karakteristikanan di e kabritu. Un kabritu ta kome kiko ku e haña. Anto si e no por yega na dje, e ta rèk, e ta busk'é. Anto si no ta den kurá aki, si ta den Raila su kurá, mi ta bai na expose su mes na tur peliger. Anto e karné no, e karné ta hopi mansu. Sí. Anto ora ta papia di bebe na awanan trankil, e karné di su mes e no por yega nan si no ta e warda do hibe, pasobra e ta asina, su vacht ta asina grandi, anto ku e tin e tin chèns di hoga. Ke ta kaminda e wardadó hib'é, einan e tin ku bai. Anto e e karné tin un karakterístika mansu. Anto asina Hesus tambe ke pa nos ta. Pero hopi bia nos ta belenkiá, hopi bia nos ta wak, ah, ta den kurá einan ta nos ta bai. Anto ta p'esei awe mi ta kere e rekordatorio, no ku nos ta lèterlik karné, pero e ta e bon pastor. Anto kaminda e guia nos pa nos bai, No pensa ku di nos mes nos sa mihó. Sí, pasobra ora bo mira e e guiadó dje karnénan, e karnénan tur ta wak den mesun direkshon. Nan no ta manera wak links, wak rèks. Kabritu ta semper ta manera hiper. E ta manera e ta bezig ta wak tur kaminda. Pero karnénan, ora mi mira e e ora mi ta kòrda ántes na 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 skolnan básiko, Mi sa ku bo ta kòrda e kos ei. Ora bo ta na skol na na lusha kesenan, ta den un rei bo tin ku para. Te ora e jefrou, e jefrou yega no, bo mester para nèchi nèchi den e rei ei, anto kana e kaminda ku sa bo, anto no ta papia. Sí, no ta papia, no ta esaki mende. Nan ta lanta nos na chikitu manera karni. Pero ta despues e kosnan a kambia. Amén. Nos ta nos yama Dios danki pa su palabra. Um, drenta su portanan ku gradisimentu. No nesesariamente nos mester drenta un tempel, nos mester drenta un kas. Mi ta kere ki ora nos drenta un dia nobo, nos mester yama Dios danki pa pa tur lokual ku e ta bai hasi, pero tambe pa tur lokual ku ya el a hasi kaba, Raila. Sigur, sigur. Pasobra ta tur dia nos ta mira e man di Dios den nos bida. Fe ora bo lanta meinta, te ora bo yega kas anochi bo bisa, Ombo, mira kuantu kos mi a logra riba e dia aki. Anto ku ora bon, esakinan ta esnan ku nos a mira. Pero tin kos ku Dios ta yuda nos kuné ku ta evitá pa nos pasa den dje ku nos no ta mir'é. Anto ta p'esei nos tin tur motibu pa ta agradesido. Amen. Obviamente nos a elaborá un rato over di Salmo shen. Pasobra Señor ta bon. Kon bon Dios ta pa Raila? Dios ta hopi bon pa mi. Ora nos bisa Dios ta bon, nos eigenlijk bo no por splika, hè? Sí, pasobra lokual ku pa ami ta bon por ta Aishelin pa abo no ta bon òf pa Grafa no ta bon. Pero tin kosnan general ku nos tur ta haña bon. Salú, nos tur ta haña bon. Anto ami tin ku bisa Dios ta bon pa mi, Dios a spar nos di covid. Dios a laga nos ku nos salú. Tin kosnan manera trabou tambe ku ya, trabou ta e parti pa supli ku bo nesesidatnan, pero trabou tambe ta un parti ku ta laga bo sinti bo útil. Anto ora ku bo por traha, anto esnan ku no por traha no por traha, pero esnan ku por traha anto nan no tin trabou, e kos si ta hasi un impakto emoshonal masha masha pisá mes riba hende. Anto nos mester ta. Ami ta haña Dios a ta bon pa ami, pasobra te ainda mi tin trabou, Dios a spar mi di covid, anto tin e kos mas ku mi por bisa ku Dios tabata bon pa mi. Raila, Dios a ta hopi bon pa bo basi aña. Bo a bisando si. Wow! Mas di aña djamar si, un aña mas di bida. Pabien, pabien. Si, anto esei mas di aña trabahando si, pero no ta nada. Mi studiantenan a kanta happy birthday pa mi. Anto pasobra mi a bisa nan ku awe mi ke pa nan hasi nan èkstra nan bèst pasobra ta riba mi fecha natal mi a bin duna lès. Nan a keda wak manera juffrouw por a tuma vakansi mi di ku nan pero lo mi por a duna boso lès. Anto esei mai hopi great ku mi a pasa hopi dushi tòg anke na trabou te anochi pero trabou tambe di mi semper ta duna mi atenshon. Anto e hunto ku e studiantenan tabata un dia otro pero tremendo. Amen, amen. No, nos ta yama Dios danki pa un aña mas pa bo bida, Sí. aña mas di salú, mas konosementu di dje, Sí. hopi mas proyektonan nobo. Mi no sa ki Señor tin den ta para pa bo. Sí. Pero nos ta yama Dios danki pa tur, naturalmente tambe ku tabata di fiesta di e luna di desèmber akinan. I por último, Manera e canción ta bisa hoy, y su fieldad ta pa tur generacion, no ta pa nos so. Señor ta fiel pa pa tur. Sí. Anto hopi bia nos ta busca e fieldad den otro cosnan. Nos ta kere cu hende ta asina fiel, pero hende ta e ser falibel. Pero Dios ta fiel hasta ora nos faya cune. Sí. Sí. Hasta ora nos lubid'é. Anto hende, hende manera bo faya cune, bo ta, manera bo ta binnen. Ke men di bo no tin mag di faya ku hende, anto esei ta trese hopi be un laga nos pone un peso hopi grandi riba amistatnan, pasobra eigenlijk bo mester tin un amistat ku ora bo faya kuné e ta pordona bo sigui bai. Bo a lubida fecha natal di dje, bo a lubida, pasobra tin be bo ta papia ku hende awe ke ta hasié mañana, anto ora mañana yega kabes yen bo a lubida. Hende mester pordona bo anto sigui bai. Pasobra Dios si ta pordona bo. Anto ora ku ora ku tin amistatnan, ora nos ta nos ta midi fieldat kon ku hende a kòrda riba mi, kiko el a bisa mi, el a ke bisa mi. Anto kaminda ku por ta e hende e ta su bida mes ta asina kompliká, mas kompliká ku di bo, ku eigenlijk e ta tin gana si pero e no tabata por. Raila, awe meinta nos ta bay habri nos liñanan. Mi ta kere ta ku goso nos loke skucha di algun persona kon bon Dios tabata ta ku nan, kon fiel. Mi sa di hopi hende ku a a sufri hopi, hopi hende ku a hiba pèrdida. Pero hopi hende tambe ku tin palabranan di gradisimentu na Señor pa e Dios ku e ta pa tur lokual ku el a hasi. Sigur, sigur. Pues awe-mente nos ta habri nos liñanan den studio ocho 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 sero dos sero sero i ocho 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 sero un binti. Sinti bo liber pa awe meinta bo ekspresá bo mes, sinti bo liber pa awe meinta bo duna e palabra di enkurashamentu na tur ku ta skucha. Mientras nos ta sigui elaborá over di e Salmo shen, nos ta bai over. Radio Delta, bon dia. Dios. Sí, Raila. Um, Mañana nos ta bisa awor di Señor su fieldad ba toca un punto hopi importante. Hende hopi fácil, maske cuanto tempo por ta bo tene un amistad cu e persona. Radio Delta, bon dia, Dios bendiciona bo. Aló. Bon dia. Bon dia, rumannan. Dios bendiciona bo starikamente. Amen. Ah, mi ta contento cu mi ta den sintonia y pa mi ta scuchando bastante. Mi ta yama Dios hopi danki pa 365 dia, pa bida, pa salú ku mi por a mira i mi ta sigui konfia ku lo mira e aña ki kaba, pasobra Dios tabata bon pa mi. Pa mi Dios tabata bon, el a hasi hopi pa mi, si mi tin motibu pa gradisí mi Dios i a mele danki. Mi ta tin mi ups and downs, pero Dios tabata te. P'esei mi ta bisa Dios tabata bon, Dios tabata bon. Mi ta stima mi Dios i mi ta yam'é hopi danki. Dios sigui benshoná bo tambe programa. Amen. Dios benshoná bo tambe. Mi ta kere al igual ku e señora aki tin hopi mas tambe ku por bisa. Entonces si nan por yama duna un parti di nan testimonio konta kon bon Dios ta pa nan for di kua sirkunstansia Señor a saka nan, mi ta kere lo e ta enkurashá pa nos tambe. Sigur sigur, anto mi ta kere ora ku nos ta bisa Dios ta bon esei ta un forma di ta gradisido, anto segun bo ta bisa e kosnan bo ta bo ta bo ta numerá e kosnan ku Dios a yuda bo kuné e ta trese un goso den bo kurason. Anto e ta duna bo mas e e gevoel ku bo mester ta gradisido tur dia. Pasobra hopi be ora ku nos ta pasando den sierto kosnan nos ta lubida e kosnan bon si ku a pasa. Nos ta di hopi focus riba kosnan negativo. Anto esei ta buta e ta trese amargura den bo bida. Kaminda nos a kabelesé den Salmo shen ku nos mester tin goso den nos kurason. Amen, amen. Amen, nos ke manda un saludo pa Diferente di nos ruman hombernan di iglesia ora di poder, rumannan ku durante ya henter un aña no bo ta bo ta wòrdu enkurashá dor di nan, bo ta wòrdu sostené dor di nan. Dios a regalá nos un par di ruman ku poko estatura masha grandi mes den iglesia. Mi ke pidi Dios bendishoná ruman Wendel Aniceto mane semper semper ku su kasá Essie, Manuela, pronto rekuperashon pa bo. Sheldon de la Noy. Sa, nan tur, mi no sa di kon, pero tur a tuma, tur a estatura nan, no? Pero nan ta bon pasobra. Nan ta yega i nos a kos. Kaminda nos a por yega. Nos ta pidi Dios bendishoná nos ruman muhernan tambe, Miregia, Julika, nos ta bendishoná nos rumannan. I Raila, nos tin un grupo ku mi ta yama Dios danki p'e ku ta studia djarason, estudio bíbliko e nos a terminá djarason ei ku e tema pordon. Nos a skucha e yamada. Radio Delta, bon dia. Dios bendishoná bo. Bon dia, bon dia mi rumannan. Bon dia. Siman. Aki ta papia Erika Sanchez. Mi ta spera ku Aisha, Aisha Linda guarda mi ainda. Sí, sí, sigur. Di Genesis. Sigur ku si. Ah, mi kere yama Dios danki. Mi ta yama Dios danki pasobra anke ke salú no ta shin shin, pero tòg mi lucha mas tròp ruman. Amen. Den nòm di Señor. Amen. Tur dia mi ta mira di nobo ku e ta yudando mi. Amen. Anto masha dia bo sa no mira mi na afo dor di perfur ku kos ei, pero mi ta bayendo si ku ruman hispanonan. Hispanica Santa Maria aki. Okay, Ta okay. bendiciona. Tur dia sabra nos ta e estudio biblico, e estudio sabatico, anto e ta bai bon, e ta bai bon, e ta bendiciona. Hopi great. Anto mi kier ama Dios danki cu awe mi por a cumpli un aña mas di bida. Oh, Mi ta bien. 65, anto mi ta ama Dios danki. Danki, danki cu un aña mas. Anto kaya no ku a kuminsá ku mi aki, e mester esun ku ta guia mi, mi a bisa pastoreá mi, anto pa sigui padilanti. Amen, amen. Dios bendiciona bo, cu Dios multiplica riba bo bida, no solamente añanan, pero añanan di salud, provee den tur bo necesidadnan pa hala bo hopi mas cerca di Señor. Un placer scucha bo despues di tanto tempo asina. Isaac cu bo a keda riba e caminda esun di mas miho. Hopi bia nos ta scoge un otro iglesia paso e recursonan of e motibonan ta diferente. Pero nos tur ta yuna di un Dios. Dios bendiciona bo. Amen, amen. Mi Enjoy kier bo manda dia. un Guarda pida bolo pa felicitacion nos. tambe pa mi amiga comer, Shirley Anguila, tambe pa hasi aña hoy. Ok, masha masha Ah, pabien ok. tambe pa ruman Anguila. Sí, Ku Dios ajá. bendicion'é tambe ricamente. Danki pa Sí. yama. Danki rumannan, bon siman. Ok. Anto apel wor aki un Sa ku feliz nos ta dianan di stima bo. fiesta. Ok, Algo. feliz dia. Ayo. Ayo, sí. Sí, mi tambe tin un ruman trouwens ku hasi aña hoy. Oh, wow, Anto, pabien. sí, den december ki un otro un kos, papá di goso ku gradicimento, mi ta tin dos ruman tambe hopi malu. Danki Dios ku un na Hulanda, un na Kòrsou, anto esun na Hulanda sali for intensive care, danki Dios. E ta na hospital ainda si, nos a keda kuné den orashon pa pronto e por bai kas. Anto mi ruman homber tambe ta hopi mas mihó esei si a bai kas. December ta un luna e ta e tin goso pero e tin su kosnan kuné, pasobra nos a pèrdè nos mama tambe den december, ke men di e tin su kosnan pa kada hende. Nos skucha yamada un ratu. Yamada, bon dia, Dios bendiciona bo. Bendicion pa tur mi rumannan pa bien hopi aña mas di bida un bendicion pa Uka Bernardina cu su famia completo bendicion pa tur mi ruman di Ora di Poder mi ta gradici Dios pa tur cos cu Dios ta haci pa mi cu Dios ta bay sigui haci pa mi tur dia Dios ta yuda mi tabata hopi malo aña 2015 Dios a lanta mi bek mi tabata den coma seis siman den coma Dios a lanta mi bek. Dios ta bon. Nos tur tin ku sigui kere den nos Jesucristo. So nos Dios ta bon, te ta kompañá nos tur dia i lanta nos for di soño. Gloria a Dios. Pasa dushi dia rumannan. Hopi bendishon. Masha masha danki. Dios bendishoná bo. Si, danki ruman. Danki. Ruman tambe. Danki dushi. Si, na ora mi tabata menshoná e grupo di Djarason, rumannan asina fiel, bo sa, Ègt e ta un goso ora bo mira den e tempu aki, apesar di tur kos negativo, Señor ta keda yama Su yunan serka. Señor ta handpick unda ku nan por ta. Anto e Palabra di Dios ta hasi e influensha, ta hasi impakto riba nan bida. Pues ègt realmente mi kier a bendishoná henter e grupo, mi por menshoná tur nòmber. Pero echt un placer cu mi por a conoce nan. Esey pa mi tabata un di e highlightnan di e aña aki, ultimo, ultimo, mi por bisa seis lunanan. E ta great, e ta great ora bo sa cu hende tin hamber y sed. Anto, hopi bia nos ta puntra, ki dia Cristo ta bini? Anto mi ta kere sa ki ta un dje motibunan pa cual Cristo no por bini ainda. No, ainda tin mas, tin mas, tin mas. Anto, E ta e ta hopi bunita. E ta hopi bunita ora bo ta mira siman aden, siman afó. Awaseru kai òf no, nan t'ei. Nan t'ei. Ya nos ta manda un saludo spesial na Elisabeth. Elisabeth ta un ruman ku ta, ai ai ai, semper bai ta un kos di, bo sa, di kos di boka Sí, dushi sí, sí, despues. sí. Ta, ta, Pero ta ta e spesialista den esei. gratitut, e gratitut di e persona pa lokual ku Dios a hasi p'e. Meskos ku bo tin asina tantu otro, Jessica, famia Andrea, Harley, masha masha hopi, tur e ruman hòmbernan, anto ègt mi ke mi ke ègt yama danki spesialmente na na tur nos lidernan, dòkter Aisha ku por a hiba e palabra. Nos a bo mira rumannan sintá na punta di stul, preguntanan ku ta wòrdu si nò, Dios ta hopi hopi bon. Anto mi ta kere esaki tin Dios pone ku mi por bin ainda, ainda tin un par mas ku Ainda mi tin tin para mas, serka. sigur sigur, sigur sigur. Hopi great. Ami tambe pa parti di mi mi bida mes m'a haña un yu tambe sin Haña un doló yu? ki sin doló. Wow, great. Ku a drenta den mi bida, el a drenta drenta kana bai subi lanta. Nos skucha un ratu. Radio Delta, bon dia. Rumannan bon dia. Bon dia Tur ku ta ruman. skucha bon dia. Mi shownan mi ta yama pa mi gradisí Dios pa tur e fabornan i tur e protekshonnan i tur e yudansa. I e diabel ta lòs i e ta buska pa hinka bo den un situashon di prizon. Mi ke pa mi rumannan resa pa mi, duna mi forsa pa mi no kai den e trampa di bai prizon. No? I yuda mi i resa pa mi i mi sa ku mi Dios ta proteha mi. Danki tur kos bon bon siman. Amen. Bo resa pa e ruman aki. Sí. Señor nos Dios, abo a skucha e yamada. E persona ta uno ku abo a yama na mundu aki ku un propósito spesial. Pero nos sa, Señor, ku enemigu no ta para ketu. El a bini pa mata, hòrta i destruí. Pero abo a bini pa duna bida i bida eterna i bida na abundansia. Señor, awe meinta nos ta pidi bo pa bo rèk bo man, Señor, i protegé di tur lokualnan ku no ta bon. Si e mes tin algu, Señor, ku e ta hasiendo ku, Señor, no ta bo boluntat, mustr'é esaki. Pero, Señor, nos ta pidi bo awe meinta, Tata, ku ta e úniko kaminda ku di bèrdat i bida ta abo. Laga e hala serka bo. Laga e yama mas na abo. Lag'é para hopi ketu i sa ken abo ta. Tata no sa ku enemigu ta un ser derotá, pero su poder no a wòrdu kitá. Pero awemente nos tin ku skohe pa nos kere den e poder riba tur podernan. I tur lokual ku nos proklamá ku nos boka awe meinta, Señor, ta ku Kristu Hesus ta Señor, pa gloria di Dios Tata. Awe meinta e supremacia di Hesus ta grandi. E poder ainda ta existi y pa semper lo keda existi. Mi ruman yama riba dje y sa con bon Dios ta. Cu Señor proteha bo y warda bo di tur malu, pero laga cu tur pero tur circunstancia algo lo bay obra pa bon pa bo hala mas cerca di dje. Señor, rek bo man i protegé nos ta pidi bo, den e nomber di Cristo Hesus. Amen. Amen. Sí, mi tabata bisa awor ku um, Baño ami, yu. ami ta hopi Oh, gradisido wow. ku den e aña aki m'a mira amor di un un yu di di nuebe aña, m'a konosé ku ocho aña, ku a drenta den mi bida, anto El a drenta sin a prepará mi drenta. Pero Hopi mi ta great. mi ta hopi gradisido ku um, ku su presencia, ku tur e amor ke tin pa mi, ku ami tin p'e. Anto su nomber ta Shadia, anto mi ke pidi Dios sigui bendishon'é, sigui Amen. yud'é pa e keda e mucha mesun lif ke ta, anto ku asina ku mañan Dios ke e por glorifiká Dios su nomber. Amen. Amen. Manera debe ser. Raila no ta casá ainda. Raila no tin yu, pero Señor a bendiciona bo cu un yu di nuebe aña. Sí. Ki ta e locual cu abo a sinti, mi a bisa wey amor, con bo ta bibele? Pasobra efo tambe tin hopi hende cu no tin yu, no ta casá, anto nan ta pensa cu asina ki mi por keda, pero aki nan atrobe nos ta mira cu Dios ta bon. Sí, ora e kos ta pasando ku bo ta punta, bo ta punta, bo ta mane, e ta bira un tiki mane scary, pasobra bo ta puntra bo mes, kiko ta pasando? Kiko ta pasando? Anto ora ku bo, bo mester tuma kosnan ku Dios manda pa bo, tuma nan ku goso i gratitut, anto no hasi demasiado pregunta. Tuma nan ku goso i gratitut, Dios mes ta mustra bo despues ta kiko tabata e intenshon. I no bai buska bo mes intenshon tampoko, pasobra lokual ku Dios ke no ta lokual ku tur be ku nos ke. Anto, nan ta bisa na ingles, embrace it, anto sigui bai. Anto Dios lo mustra, aki por ta otro aña, aki dos aña, lo mi por tin un kontesta pa mi bin bisa ta dikon e kos a pasa Kiko ta e asina. motibunan? Awor, nos bisa komo mama, ku Señor a instituí awor aki e e relashon aki entre abo i e yu aki. Kiko ta e konseho ku bo por duna un mama eifonan òf un persona eifonan ku por ta tambe por bai haña el den un situashon asina ki antes no ta prepará? Sí, ami lo bisa ku ora bo haña bo den un situashon asina ki bo tin ku pidi Dios na na promé lugá guia bo. Amén. Mi ta kere ku Dios ta usa hende, teksto, predikashi, e Palabra pa diferente di nos pa e traha riba sierto abilidatnan di nos. Un mucha ta duna bo, ta traha riba bo pasenshi. E ta siña bo tin pasenshi, pasobra ami no ta un hende ku tin tur ora pasenshi. E ta siña bo tin pasenshi, e ta siña bo pa rust, pa slow down. Pasobra mi ta un hende hopi. Hopi um, hopi aktivo. Anto ami ta haña el a siña mi slow down. Okay. Slow down, um, bo tin e amor pa duna, duna e amor. Aha. Anto tin pasenshi. Anto ta p'esei mi ta bisa bo tin ku puntra Dios kiko e ke mustra bo. Raila tabata sa ke tin tantu amor pa duna? Bo sa mi studiantenan ta bisa mi anto mi ta puntra nan den so mi bisa ningun nan no ta mira esei. Pero awor mi ta mira, awor mi mes ta mira e kos. Anto e ta asina dushi ku bo ta bisa ku bo ta train duna amor pa un motibu. Anto bo no sa e motibu ainda. Anto esei la esei ta e dushi ku Dios mes, manera el a bisa e sa tur kos. E konosé bo, na Jeremia un ta bisa bo, e konosé bo den barika di bo mama ke men di e tin tambe un plan pa bo, manera 29 ta bisa bo ke men lag'é den man di Dios, anto disfrutá, ta agradesido. Esei ta un kos ku a pasa den mi bida e aña aki, el a el a kuminsá eigentlik un tiki fin aña pasá, pero e aña aki el a kohe un direkshon haltu. Anto esei mi ta hopi gradesido na Dios p'e, mi ta hopi gradesido ku Sheida a bini den mi bida. No ke ta ku nos ta biba huntu ke eseinan, pero nos ta hopi huntu. Anto mi ta hopi gradisido. Un otro kos ku mi ta hopi hopi gradisido ta promé aña ku mi ta nos ta tin asina tantu graduado na nos instituto. El a sali den korant ku tur eseinan. Anto ki goso e ta ora ku bo ta bo ta sinta mira tur e studiantenan e bo dilanti anto bo bisa Dios danki ku bo tambe a yuda ta tin un granito den nan bida. Anto esei ta un kos ku ta hasi hende un di e partinan ku ta laga bo haña goso. Ora bo sa ku e otro tin goso, anto abo a yuda kontribuí na e goso ku nan tin. E kos ei tabata asina dushi ku esei e ta laga bo bira emoshoná. Anto ta p'esei nos a tin hopi atenshon pa esei e aña aki. Anto mi a primintí mi mes ku lo mi sigui primi pa mas tantu ku abo ta posibel pasobra manera mundu ta bai tambe hopi bes sin ku diploma mes ta difísil pa haña trabou pero sin diploma ta hopi mas difísil. Well, abo a experiencia un yu. Ami tin mi nieto y pa di dos aña e tin caba, pero e aña aki tabata un aña cu realmente mi a... Osea, ayera, ayera mi ta para ketu mi ta bisa si mi tin cu duna aña 2021, si mi tin cu duna un persona, si bo tin di hacié, pasobra naturalmente ta Dios ta haña gloria. Ken ta e hende ku lo por bisa e persona aki realmente a kontribuí pa mi ta un mihó hende e aña aki? Mi ta kere sigur ta e prinses di dos aña ei. Anto awe mi por bisa ku no pasobra e ta mi nietu, pero e echo ku mi ta mira, mi a mira hopi bia kon Dios tabata traha den dje. Na momentonan hopi hopi fuerte, hopi fuerte, e miradanan so di dje tabata ta mustra mi van, it's okay. Basa anto, bo ta bisa wei di emocional, tabatin momentonan mi ta bisa, Señor, no por ta e, pasobra e no sa. Ambos sa su miradanan tabata manera pleister pone riba heridanan. Bo ta ricibi asina tantu amor di un curason asina chikitu, ku apenas Mike Mendy a kuminsá bisa su promé palabranan ku entretantu ta promé frasenan, anto bo ta ama Dios danki. I na hopi okashon mi ta bisa Señor, si no tabata pa Señor, unda lo mi tabata ta? Pero mi sa ku Señor a pone un ser humano adishonal pa mustra ku Mi ta pone esaki pa bo manera bo a bisa bo mi ta un hende sumamente planeá, hopi strukturá, anto pero ora e ta ei bo no tin tempu pa nada otro. Anto bo ta realisá ku den e wega e kosnan chikitu ei, den e e e spèlnan, den tur lokualnan ku bo ta hasi kuné, Señor ta trahando den abo su kurason. Bo ta haña ku ora ku e bai bo ta realisá van, hey, algu a kita fe mi, mi ta tin tempu pa focus ni riba mi, ni riba mi kosnan bon, ni riba esnan mas ainda riba esnan ménos bon òf esnan ku mi no tin. Anto bo ta yama Dios danki pasobra mi ta kere no ta por nada Dios a husga e kriaturanan tambe den Beibel. Anto e ta e ta hiba bo mas serka di Señor su amor. Di asina simpel. So bibia nos ta buska e amor den algu òf den un hende ku nos ta pensa ku te tin ku duna nos, pero. Señor ta traha otro. Anto na final di e aña aki, mi ta bisa Señor ègt hopi, hopi danki. Danki pasobra mi no a verwagt. Nos tin un band, mi ta bisa ku mi ta bisa ta rebibá e relashon entre ami ku mi wela ku ya no t'ei pa hopi aña, anto esei mi no a verwagt di haña. Anto esei pa ami ta e E milager i e regalo di mas grandi ku mi por a haña den e aña 2021. Anto mi ta ama Dios hopi danki p'e. Sí, ami ta haña e un un mucha ta trese, e ta trese e e e joy den bida, no? Masha E ta tantu trese mas. e e e e goso ku nos mester tin. Anto einan bo ta mira e grandesa atrobe di Hopi Dios grandi. ke ta usa esun ke ke Simpel, e momento simpel, ke esun ke chikitu. anto esun ku e ta mira ku pa abo ta bay traha. Sí, exactamente. Pasobra no ta pa tur hende e por Hey, traha. papi son cos hopi Pero cierto einan. einan bo ta mira Dios konosé nos asina bon, el a usa bo nieto, pasobra e sa ke ta traha pa abo. El a usa esun di ami, e e pasobra e sa ke ta traha pa ami, pero por ta pa un otro hende e no ta traha No, asina, no. e ta hasi uso di algo otro. No, Anto verdad. hopi be Nos ta manera wak esun otro ku a haña otro un kos, kaminda Dios a duna nos un ku ta suplementá nos tambe, pero nos no ta mir'é tur be, lastimamente. No, nos ta yama Dios danki. Mi tin ku bisa bo frankamente, bo a mira bo den iglesia algun siman pasá ku bo yu kere mi ku bo tin hopi amor pa duna. I e admiracion cu mi ta mira den e yu su cara, nou, mi ta bisa, mi ta contento pa bo. Sí, danki na Dios. Laga Señor sigui traha manera e ta traha den nos bida. Hopi bia berdad nos no ta verwacht, pero e amor di e criaturanan ke por yena nos asina tantu, anto cu Señor naturalmente su amor nos no no tin falta di net net nada. Net nada. Nos ta yama Dios danki. Nos ta yama Dios danki tambe pa tur tur mucha, tur e criaturanan. Nos ta ama Dios danki pa maternidad. Sí. Nos ta ama Dios danki pa e mamanan ku tin ku bai duna lus den luna di december aki, hasta januari tambe. Nos ta desea naturalmente pa Señor karga nan, pa Señor ta ku nan den edukashon di e yunan aki. Abo ta den e field di edukashon, pero no tin nada mas mihó ku e palabra di Dios i laga Señor ta sentral den bida di e muchanan aki. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Nos ta bai un ratu pa algun tiki di músika serka grafa, anto ora nos bini bèk nos ta bai kuminsá den e tópiko di awe, Alegria, goso apesar di sirkunstansia i desafionan. Sí, Angeline, babina, bin con tópico awor e cayente. Sí, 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 sí. Nos tin cu caba e aña positivo, Sí. a pesar di tur cos. Sí. Pues obviamente nos ta bai elabora un tiki over di con toch a, a, a mi hasta ta bisa scoge pa alegria y gozo. Ane nos ta bisa hoy, eh, den e, e, e criaturanan aki, Dios a pone nan pa nos por a haña e gozo. Nos un verwacht cu ta nan. Pero nos a tine. Sí. Anto nos a yega. Pero tin asina tanto circunstancia, circunstancia hopi difícil, hopi vervelend. Mi ke men no sa di COVID, pero tin hopi, hopi casonan mas. Pero toch nos por tin gozo y, y alegria. Sí, pasobra si nos mira december ta un luna ku e ta masha típiko, no? Ku ta manera kos tur hende tin goso. Tur hende tin goso, tur hende ta of ta buska felisidat. Bo ta mira hopi hende ta kasa, hopi pelikulanan ku ku hòmber ta bisa hòmber ta manera ta henter aña hende ta sinti nan felis asina. Anto ami ta haña dushi pa wak nan pasobra ora bo wak nan e pelikulanan ta manera trese un speransa riba mundu ku sea ku henter famia ta huntu ta bin dos hende straño i nan a enamorá di otro nan a kasa e ta e ta manera too good to be true manera nos ta bisa pero e ta manera tur hende ta den e esfera así ku di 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 goso anto si bo wak bon Investigashonnan ta mustra bo tambe ku eigenlik tur hende ke ta felis. Tur hende ta buska moda dus pa nan por ta pa nan ta felis. Tur hende ke ta felis. Anto hopi kos hende awendia ta hasi pa nan bira felis. Anto ora bo bai hasi un investigashon chikitu kiko ta e e faktornan ku hende ta konsiderá ku nan mester tin pa nan ta felis. Nos tin ku mira e manera bo tin un baki, anto nos hasi un investigashon bou di 2000, 3000 hende, anto kada hende ta bin trese manera un un ninichi, un papel ku e lokual ku e ta haña ta konsider'é, konsiderá ku e mester tin pa ta felis. Anto bo ta haña manera por ehèmpel pa tin un famia. Tin ta haña ku nan tin un famia, nan ta bira felis. Otro ta bisa si nan tin Dios den nan bida. Otro ta papia di religion, otro ta papia di salú, otro ta papia di un trabou. Pero trabou, esun di trabou maya típiko pasobra awendia nan ta papia un trabou ku ta duna bo goso. Pasobra tin trabou no ta duna goso. Tin ta traha pasobra nan mester traha pa e sèn, pero e trabou mes no ta duna nan goso. Bo ta haña tin ta papia di yuda otro hende, supli nesesidatnan di hende. Bo ta haña hendenan ta papia tambe di tin e posibilidat pa mi por biaha hopi. Otro ta bisa ku tin un kasá, tin yu. Ke meni tin asina tantu faktornan ku ta yuda guia pa un hende ta felis. Anto awor aki dor di covid bo ta mira ku trabou a nan trese un nuanse den e trabou pasobra ora ku esun ayera ta ta bisa por ta pa mi ta un hende bon ku ta traha den atministrashon esei ta hasi mi felis otro bisa awor aki mirando e sirkunstansha ku covid a trese pa nos E tipo di trabou tambe tin un ròl awor aki. Pasobra nos a mira ku den covid sierto tiponan di trabou no a sinti e sla di covid. Manera hendenan den limpiesa, hendenan den den ku ta traha den supermerkado, den hospital. Ke men einan bo ta mira ku felisidat ta mará un tiki tambe na na tempu i na edat. Pasobra esei tambe a trese dilanti ku ora bo ta yòn Ku e nos mes. Ora bo ta yòn, bo ke bira esaki, bo ke bira esaya, pero ora bo ta bira mas grandi, bo ta kuminsá balorá e kosnan otro. Mira e ehèmpel ku bo a trese awor di e e e abo ñetu, anto ami seka mi e e yu ku ami a haña. Ke men di, ora ku por ta bo ta yòn, bo sa, no, tur e kosnan ta stroba mi den mi bida pa mi logra mi metanan. Pero awor ku bo ta un otro edat, bo ta siña balorá otro Hopi, kosnan. hopi. Ke men di einan bo ta mira kon kon kompleho felisidat ta. Anto si nos mira ku lokual ku e palabra ta bisa nos, ora bo bai den e palabra mes, ki ora kiko ta felisidat? Anto bo ta mira ku ta Dios ta esun ku ta ta duna nos felisidat. Anto, por ehèmpel, si bo mira ku un mama ku un tata, un famia, e ta sintié felis ora su yunan ta felis. E tin goso ora su yunan tin goso. Ora yunan tin bon trabou, yunan ta kasá felis, etsetera. Awor ta mesun kos ku Dios. Dios tambe ta sinti Ta haña goso ora nos tin goso. Pero di otro banda, ta Dios mes ta duna nos e goso. Ke men di einan bo ta mira e lokual ku Dios por duna nos riba mundu di hende nos no por hañ'el. Anto ta bon pa nos wak un ratu den e, pasobra mi a gusta e teksto aki. Den Juan. Den e buki di Juan. Nos haña e buki den Juan, nos haña nos haña den Filipensonan, tin hopi kaminda, tin mas ku 30, 30 i piku versíkulonan ku ta papia di goso den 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 Kristu, anto goso ku Kristu por duna nos. Anto promé ku mi bai na Juan, mi tin ku bisa ku mi a lesa un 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 tambe den mi investigashon ku mi a hasi, mi a lesa ku Chinesnan por ehèmpel, en asiátiko ta bisa bo, pa bo haña felisidat òf goso pa un ora ku bo drumi ya bo haña kaba. Nan ta bisa bo, si bo ke hañ'é pa henter un dia, bo mester bai piska. Anto nan ta bisa bo ku pa bo hañ'é pa henter un aña, bo mester haña un fortuna. Kalkende laga fortuna pa bo, anto pa bo hasiele, pa bo haña felisidat pa henter bo bida, bo mester siña yuda hende. M'a haña, ma di mes ma m'a transmití na papiamentu, m'a haña e kos asina nèchi, anto mi disi, hey, nan tin rason. Pasobra si bo no por, si bo no por yuda hende, eigenlijk, pakiko bo ta riba mundu aki? So fino bo ta bira un hende, bo ta yuda bo so, bo no ta yuda ningun otro hende. Anto mai e druk hopi bunita. Anto ta tin un mas tambe, un un escritor ku yama Packer, e ta bisa bo asina ki truly happy is to be truly human. Anto way to be truly human, bo mester ta truly godly. Ke men einan bo ta mira ku felisidat bo no por pa lag'é lòs for di Dios. E no ta bai. Bo mester buska felisidat den Dios. Ke men ora nos ta bai den diesinku diesun, Juan diesinku diesun, ku ta bisa nos, E kosnan aki mi a papia ku boso, pa mi goso por ta den boso I boso goso por ta kompleto. E koe maña asina nechi. Pasobra esei ke men di ku Dios ta bisa nos ku nos goso no por ta sin dje, nos goso no ta kompleto. Anto e kos ei ta un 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 fayo ku nos ta hasi tur ora. Nos ta buska goso den e kos. Nos ta buska goso, bo ta mira awendia, nos ta buska goso den aparensia. Mi mester tin esaki patras, esaki dilanti, esei na kiko, asina pa mi por ta sinti mi felis. Anto bo ta mira ku hopi be riba Facebook bo ta hendenan a gasta tantu miyon pa drecha nan kurpa, pasobra kada un be ku nan drecha esaki, nan ta kere ku nan haña e goso, nan haña e felisidat. Pero despues nan ta bisa, no, mi tin ku hasi esun otro pa mi drecha. Esun, anto asina nan ta sigui bai, sigui bai, sigui bai, anto e e bashí ta keda, pasobra Dios a traha nos pa e duna nos e goso kompleto ku nos mester. Anto esei Juan ta bisa nos den Juan diesinku. Anto den Salmo tambe nos ta hañ'el. Si nos kue Salmo 126, ta un salmo hopi largu, pero mi ta kue e parti, si, mi ta kue e parti ku mi a haña hopi e énfasis riba dje mas mihó. Dus nos ta bai na Salmo 126, ta bal la pena pa ora nos tin tempu na kas nos pasa dor di dor di dje, pero mi kier focus riba e Salmo 126, 5. Anto e ta bisa bo, Esnan ku sembra ku awa na wowo lo kosechá ku gritu di alegria. Ke men di ora ku nos ta pasa den nos den nos desafionan, manera nos Tito ta bisa, den nos asuntunan di covid, tur e kosnan ku nos haña nos mes kuné aki, hopi be ta pa pa aki ratu nos tin goso, pasobra semper despues di un desafio ta bin goso. Anto hopi be Dios mester moldia nos, e tin ku kambia nos karakter, e tin ku traha ku nos. Anto ora ku nos ta pasa dor di e proseso, e ta ku nos. Ken ta pasa ku nos den tur e kosnan ei? Awe bo ta un hende, ora bo tin doló e ta binse ka bo, mañan Dios ke, bo no tin tempu pa hende pasobra bo tin bo mes doló òf bo ta skohe pa bo mes. Pero Dios no, e ta e ta ku bo dentro di e e desafio, e ta ku bo ora ku bo tin bo desafionan den e proseso, anto na final bo por tin goso pasobra bo sa ku e e e e gloria ta bini. Anto si bo wak tambe den den tur e versikulonan ku ku m'a bisa awor ku tin den Beibel ku ta papia over di goso, felisidat, mas ku trinta i piko, tin un par di palabra klave den nan. Anto e palabranan ta goso, fieldat, obedensia, fe, anto promesa. Anto Michael asina great ke men di nos ta pasa dor di tur e kosnan nos ta pasa den, pero Dios ta pidi algu di nos, e ta pidi pa nos keda ku nos fe, keda ku no pa obediente. Anto e mes ta yuda duna nos e fe, e kualidad nan típiko. E mes, so e ta den e baki tin tur kos, ke me e mes ta duna nos fe. Ora ku bo ta sinti ku bo ta bai tambaleá, bo por kai riba rudia, pidi esun ku bo mester tin fe den dje, pidi e duna bo fe. Anto pidié yuda bo pa bo pasa dor di dje, pa na final el a primintí bo tambe ku el lo duna bo goso. Awor bo a menshoná ora nos ta pasa den nos desafionan, E ta bai guia na goso, basta nos tene na Señor. Tin hopi hende no ta realisá òf no ta para ketu ora nan ta pasa den sierto desafionan. Pa mi bai serka Señor, anto puntr'Ele, Señor, òf bis'é esaki ta pasando ku mi, unda bo ta den e situashon aki? Hopi biaha bo ta haña hendenan ta gou geneigd pa Dios a laga mi, Dios a lubida mi, Dios un t'ei pa mi. Kaba manera bo a bisa hoy, ta su modus operandi, ta su manera di mustra bo, bo ta fiel na mi, na mi test bo fieldad. No solamente Dios mester ta fiel, nos tambe mester ta fiel komo e fuente, e wardadó di e karné. Pasobra ora nos a pasa dor di e challengenan ei, mi mester bai serka e, anto bis'é, Señor, mi ta hañando mi den esaki. Unda bo ta? Kiko ta e mensahe ku bo ta dunando aki? Anto si bo kana ku nele, anto na final ora bo ta yega goso bo ta realisá ku fo'i prinsipio el a permití el. Ami a tuma pa mi mes basta dia ku ami no ta bringa nada mas. No. Pasobra e bataya ta un bataya pèrdí. Mi no ta bringa lokual ku Dios bo ta den mi kaminda, pasobra mi no ta gan'é tòg. Ku tur e konosementu ku mi tin aki, mi no ta gan'é ke m'a give up kesei. Riley usa bo konosementu den na bo trabou, no usa bo konosementu na esaki. Let God be God. Let God be God. Bafo riba e stul di God i laga laga Dios hasi su trabou. Anto bo ta mira ku e palabranan ku mi a kaba menshoná ei, e palabranan ei bo mester tene duru na nan. Bo mester tene duru na nan pasobra anto e no mester bin di bo forsa. Pasobra di bo forsa e no por, pasobra bo no por. Pasobra bo hende ta, manera bo a bisa, ta keda wak e parti negativo, keda wak ku mi no por. Al kontrario bo ta kuminsá haña miedu kaminda Dios ta bisa bo ku bo no mester tin miedu, pasobra e no a duna bo un spiritu di miedu. Bo ta kuminsá haña manera kos ku bo no tin fe mas. Anto kaminda bo mester tin fe, bo mester perseverá. Yama na su nòmber ora ku bo ta mira ku e no ta bai. Ami a mira ku den covid aki, Eigenlijk covid a siña nos ku tur e sinku aspektonan bo kaba bisa ei nos mester tin pa nos por sobrebibí. Pasobra si nos mira bon awor ke tin. Omicron, mañan Dios ke tin kiko, otro mañan tin otro version, ke me kada vez ta bin otro kos. Anto, si bo no tin Dios den bo bida, e bida ta bira mucho mas difícil. Anto e goso ta kita pasobra Covid a buta hopi hende bira desesperá, hende a pèrdè pèrdè goso den bida. Anto esei ta di komprondé, esnan ku a pèrdè famia, ta p'esei nos tin ku ora pa otro tambe, pa sostené otro, pero nos tin ku keda tambe ku Dios tin ta bai kòntròl di tur kos. Amen. Bo menshoná awor ei, un di e aspektonan hopi poderoso, ami lo asta bisa, ta ora ku abo ta pasando den bo nesesidatnan, ora ami ta pasando den mi aflikshonnan, den nos challengenan, pa nos t'ei pa otro. Humanamente, bo no ta bai hasiel. Mi ta kere esei tambe ta un gave di Dios e ta. Bo ta tin experiencia den durante e aña aki cu abo tambe mester a practiqué? Kico kico Señor a pone riba bo curason ta nan sin di esei? Sí, wak, ora cu cosnan cuminsa bati bo, sea covid of consecuencia di covid, Bo ta inkliná pa kuminsá sinti duele di bo mes. Ante esei ta e kos di mas peligroso ku bo por hasi. Ai no, mira kon mi ta, kiko kiko, bo ta kuminsá buska tur e foutnan. Anto e ora, por ehèmpel, si abo bin bati na mi porta ku bo tin mester di yudansa, mi ta man'é, Awe mi ta yuda bo, si mi bisa, ai no, awe mi tin gana. Anto e e asuntu di kuenta mi no tin gana ei ta un kos ku ami ta bisa ku mi ta lucha kuné pasobra un ta bai pa lokual ku bo tin gana bo no mester laga emoshon un ròl den un bida spiritual pasobra si bo laga emoshon hunga un ròl den bo bida spiritual nunka bo ta hasi nada. Pasobra bo ta bisa, Ai no, ami mes falta esaki, ami mes no tin esaki, òf ami mes ta kiko. Anto e ta keda rònt di abo so. Sinembargo, si bo ta, si bo por buta emoshonnan banda atrobe ku yudansa di Dios, anto puntra Dios, Ene ke bati na mi porta, ami bo ke pa yud'el, kiko, anto ku kiko mi tin ku yud'é? Pasobra tin be tambe bo ke men di, Ai, mi sa, mi sa tòg, mi sa kiko Aishelin mester. Mi ta bira bai yuda Aishelin ku un kos ku no ta esei Aishelin mester. Ta e otro kos Señor ke pa bo yud'é ku nan. Anto ora bo kaba yud'é, e goso ku bo ta haña, foral ku bo yud'é ku lokual ku Dios a manda bo yud'é, e goso ku bo ta haña ta impagabel. Impagabel. I bo sa hopi bia ora abo bai pa yuda un persona, Ami a yega di mak mei ku den e lokual ku ami tin mester, Señor ta pone ami yuda un otro persona ku tin e mes un nesesidat. Anto bo sa ku Señor ta tèst bo. Definitivamente e ta tèst bo. Pasobra eigenlijk bo no ta supos di hasié p'e hende, bo tin ku hasié pa Señor. Pero en bèrdat e goso ku bo tin despues ku bo a kaba di hasiel, laga nos bisa nos tur sa ku hopi hende a pèrdè trabou. Anto bo ta bisa nan, no, mi no tin trabou, pues ya ami bo bai hiba e persona aki punda, paso mi tin auto si, pero mi tin ku spar mi gasolin. Bo no sa, i mi ta keda bisa si, un cosa hopi importante, bo mester sa ku Señor ta den, paso un hende por bisa bo i bay banda bou tambe, anto tog no ta lokual ku Señor ta ke. Anto pa esei bo mester tin ègt un relashon ku Señor i papia kuné i puntr'é. Pero hopi bia bo ta pensa e persona aki mi ta hib'é òf mi ta hasi algu p'e, Bai mi ta bai bini bek. Manera hopi bia e señora ey señor a pone riba bo caminda pa yuda eigenlijk abo. Paso e ta drenta den e auto ey e palabra cu señor kin pa bo bo ta hañe. Bo ta yega un caminda cune of el a yega sosode cu mi nos ta bai limpia cas pa un persona. Ta hopi trabou tabata tin, pero na final locual cu bo bisa, e goso di a haciele, ama cay sinta bo, mi di, ami ke bay mi cas, mi tin nada di haci, bo si, Señor, bo tin nada mas pa mi haci? Anto mi ta bisa bo esaki ta cos cu mi a experiencia personalmente, ta mane cos cu no, anto mi ta tin un hende hunto cu mi, ta mane como si fuera ta tin un ehercito di angel hunto cu mi ta haciele. Un kos ku mi no por kaba di komprondé. Mi no por kaba di komprondé. Mi ta kòrda temporada ku mi tabata bai iglesia djadumingu. Anto mi beurt di limpia e iglesia, e iglesia ta hopi grandi, tabata ta riba djasabra. Anto ya Señor a kuminsá kaba mustra mi over di e bara e sabat, pero. Algu den mi ta pone mi ku no, djasabra mi ke hasiel, mi ke limpia djabièrnè. Anto mi ta kòrda mi so, a mi di, Señor, mi ta hopi kansá, mi a kaba sali trabou djabièrnè, anto Señor ta mustra mi djabièrnè. Anto mi a hasié. Bo sa ta awe mi no por kaba di kere kon grandi, e iglesia ta hopi grandi, kon mi so por a hasi e trabou ei. Shete ora bati, hubentut a kuminsá. Anto ora mi a para e fonan, mi ta wak, mi ta bisa, mi tin sigur ku mi a limpia iglesia aki? Pero e satisfakshon ku mi tin ku mi a hasié pa Señor. I awe mi por bisa bo a hasié ku Señor. Ku ora mi tabata ta bai, dado momento mi a para mi outo kanta di kaminda, mi a yora. Mi di, Señor, danki ku mi a skucha bo. Bo soportá e satisfakshon lo mi no a hañ'el si mi a hasié riba e djasabra. Anto bo ta tin algu pa ami riba e dia aki, pasobra bo mes tabata tei. Anto e sirbi otro. Hopi bia tin hende tin problema ku e palabra sirbi. Anto Hesus a bin pa sirbi, no pa wòrdu sirbí. Anto pa nos tambe nos mester tei pa otro. Wak den unda mi por yuda. No wak kiko bo ta haña kambio, no wak bo sirkunstansia, no wak si mi tin hopi sèn òf no. Den kiko mi por yuda un persona. Anto si nos kuminsá einan, si bo tin e kurason di sirbishi, Señor mes ta bai añadí riba bo kaminda un hende pa bo yuda. Ashley, mi a bisa un kos hopi importante awor ei ku mi a mira tambe ku ta e e den tur e e baki ku tin tur e ingredientenan esun ku a sali ku ta esun di yuda otro. Pasobra Ora bo ta yuda un otro hende, bo ta yuda bo mes. Mesun kos ku ami ku bo, nos ta bini e programa aki, pero ta Dios ta buta e tópiko nan pa nos. Definitivamente. Anto e tópiko ta konta pa ami, e ta konta pa abo. Ke men ora ku bo ta studiando e tópiko, Dios ta papia ku bo mes. Ke men kada un tópiko ku nos a bin kuné, Dios ta papia ku mi mes. Anto einan bo ta mira ku Atrobe semper bai Dios sa mihó. Tin be nos ta mane, si nos kohe por ehempel e temporada di Pasku, bo ta mira un famia nan kas dòrná, hikos kome, bo sa hopi abundansia, laat mi yama asina anto, na material. Anto por ta un otro famia ta no tin tur e abundancianan ey, pero nan ta nan ta un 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 gezin etcetera. Pero por ta nan ta mas feliz cu esnan cu tin tur e Hopi mas, abundancianan hopi ey. mas. Pasobra no ta e abundancia ta ta trece e goso den No, bo corazon. absolutamente cu no. Ta ora cu bo ta hunto, anto cuanto be tin hende cu ta soltera, cu tin yen abundancia, pero nan no tin e famia, No. nan no tin e gezin, mihor bisa. Anto esey, e hende ey ta tin menos goso cu esunnan cu tin menos cos, pero nan tin e famia. Definitivamente. Anto esey hopi bes nos no ta comprende e cos, No, nos no ta comprende, no. nos ta, no, e e cos ta bira un cos cu mas bo tin, mas tanto goso bo tin. Anto esey ta un den e investigacion tambe nan a mustra cu No ta asina, e hendenan tabata pensa ku mas kos bo tin, mas goso bo tin. Un kos sí, mas kos bo tin e ta fasilitá bo, pero no ta tur be ku tur lokual ku Dios duna bo ta pa bo. No, no. Anto esei tin be e ta Hopi hasi importante. doló, pero tin be bo ta mira ku Dios a duna bo e konosementu ei òf el a duna bo tal tal kos, pero Eigenlijk e no nabe pa bo so. El a duna bo tambe of por ta pa un otro motibu. Anto tin bes nos no ke mira esei. No. Bo sa, laga mi bisa asina ki ultimo simana mi ta parando hopi ketu na e palabra empatia. Mi tin ku bisa, lamentablemente tin hopi hende ku no por sinti empatia pa otro. Anto akinan mi ta kere lo bo tin Práktikamente nada di goso den bo bida si bo no por kombibí, si bo no por tin empatia ku otro. Anto esei ta un kos ku bo ta bisa Hesus ta karakterisá p'e. E ta unu ku a kombibí ku tur, ku e prostituta, ku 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 tur. Sinta na mesa kome, anto e sa kiko Hudas lo bai hasi. Bo mira e dirigí su mes negativo òf la ale un banda no. El a trata tur mesun kos. Anto ami ta kere awe mi hinta nos mester search nos mes. Nos mester realmente skrudiñá nos kurason. Anto komo yunan di Dios, sirbidónan di Dios, bo mester wak hopi hopi bon si bo no por sinti empatia pidi Dios yuda bo. Pasobra di nada bal e bendishoná bo na promé lugá ku su palabra, ku su mes i tur otro rekursonan ku bo por tin, pa e tiki ku bo por tin òf pa hopi ku bo por tin, i tin eifonan ku no tin, anto bo no por sinti empatia ku nan. Awor no solamente pa duna, pero pa bo ta disponibel pa nan, bo kurason ta disponibel pa skucha nan. Sí, mi ta mi ta di akuerdo ku bo, anto mi kier a añadí tambe ta algu ku mi a ora mi ta prepará mi a lesa den un di tekstonan, ta konsistensia. Pasobra e palabra konsistensia di kiko mi ke bisa ku esaki? Esei mi ta mir'é na mi mes, bo ta mir'é den mundu tambe. Merka ta ta den novèmber ta selebrá Thanksgiving, pasobra el a bini dje bandanan. Tin pais ta selebr'é riba otro un fecha, tin pais ta selebr'é den òktober. Kada pais ta selebr'é nan nan. Anto si bo mira bon awor aki na Kòrsou el a bira hopi en tambe, na Hulanda tambe. Anto ta masha bunita, ta bon tambe, ta great. Bo ta mira ku nan ta sali bai yuda e esnan ménos prodigá, esnan ménos ku entrada, esnan ku ta dakloos. Awor un e e problema ta bira e konsistensia. Bai yuda mi awe ku ta Den òktober, den novèmber. novèmber, pero mañan awor, otro mañan. Anto esei tambe ta algu mi ta pidi Dios yuda mi kuné, pasobra tin be e ora e dia ta yega tur hende ta siña e kos, meskos pa Pasku tambe, yuda famianan, anto despues henter aña famianan no ta tende mas di bo. Anto atrobe nos mester siña duna goso na otronan, yuda otronan ku konsistensia. Den temporada di december ke pabia bo ta tene goso na mundu. Ayera nos tabata tin ruman Bulda ku a trese e mensahe ei tambe. Si mi tin ku puntra Raila kiko ta e kos ku awor aki pa e dianan aki ta e lokual ku ta bai trese goso pa bo? Kon lo bo ta pensa na pasa bo bo dianan? Mi ke men di, mi sa ku nos ta aki na awe, nos no ta bai highlight ni e kerstboom ni e, bo sa nada di asina, pero nos a yega fin di aña, kiko ta e goso ku Raila lo bai drenta, lo finalisa aña kuné? Kiko ta e lokual ku ta bai trese goso? Bon, ami ta diferente kos, e kos di mas prinsipal pa mi ta sosiego. Mi ta tin un aña hopi, hopi, hopi pisá. Mi no a tuma vakashon ni nada, anto pasobra ya tambe tin di haber ku covid komo instituto edukashonal bo mester buska laga nos pone strategianan, otro maneranan ke men di e e mi kurpa a wòrdu usá hopi, hopi, hopi den henter e aña ki pa ku trabou. Anto pa mi e rust ku mi ta bin haña ku mi por drumi lesa un buki, mi tin yen buki ku mi a kumpra ku mi ke lesa, mi no a yega na nan, anto e esei pa mi ta hopi hopi importante, e sosiegu, pero no sosiegu solamente físiko, pero sosiegu mental, sosiegu kaminda mi por bai tambe den mi den mi den mi lokualnan ku mi tin gana di studia ainda pa ku mi bida spiritual. Esei pa mi ta hopi hopi importante. Anto di mes tambe e e e kuminsá plania tambe bo kosnan Papiando ku Dios kiko ta bo ta bai hasi den 2022. Anto ta ora bo tin rust bo por hasi e kosnan ei pasobra fino aña ta drenta e ta bo ta drenta aña mesun kos ku bo a kab'é anto esei mi no ke mas mi no ke mi no ke biba un bida konstant asina bezig ku trabou. Ta p'esei mi ta haña bezig ku e mucha trese rust den mi bida anto mi a siña balorá e rust anto mi ke disfruta di dje. Amen. Ok, nos ta bai un rato pa música, despues ora nos bini bek Raila, mi ta bai para ketu na e lokualnan ku nos mes ta pone den nos bida ku tin ku trese goso, anto ora e no tresele kon nos bida lo ta. Ora nos no logra, ora no ta e persona, no ta e hende, ora no ta e trabou, Nos por tin goso tòg? Ora nos bini bèk nos ta bai elaborá over di esei. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night. Oh, night divine. The thrill of hope, the weary world Outside the December wind blows. Away in the distance, the carolers sing in the snow. Si, nos ta back. Raila, nos ta bai, mi ta bai papia awor aki over di un tópiko ku m'a wòrdu inspirá siman pasá papiando na telefòn ku aki na radio ku un señora, un persona ku a yama. Anto den kombersashon kuné, bo sa bo ta sinti, bo ta tende hende ta papia pero nan mes bo ta bo ta sinti e mensahe ku Señor ta duna tras di e kombersashon. Anto natural mi por duna tur e detayesnan, pero mi a bisa e señora skucha awe pasobra su yamada a inspirá mi pa trese e parti aki. Anto e señora aki a spliká mi ku e tin, ami purba rephrase asina aki, e tin sierto miembronan di su famia, pero nan no tin tempu p'e, nan no tin atenshon p'e. Anto mi tabata skuch'é ku hopi atenshon pasobra bo por kombibí sierto momentonan ku un hende, òf den hopi kaso, pero ora bo biba un pèrdida, un abo biba pèrdida di bo mama den luna di desèmber, ami mi tata a bira malu den luna di desèmber. Dus bo sa bo ta kuminsá sinti e bashí t'ei, pero e persona aki e ta bisa e tin e hendenan t'ei, pero e no tin hopi kontakto ku nan. Pero di otro un banda, Señor a pone un hende riba su kaminda, mi ta kere ta un hopi bon amiga ku ta take care di dje. Anto nos a kuminsá elaborá over di e parti ei pa no wak e lokual òf e hende ku bo no tin, pero focus riba lokual ku sí bo tin. Antes esei a toká mi masha masha hopi mes ku mi a bai mi bai verdiep mi mes den e parti ei, anto bo ta topa ku hopi kos ku awendia i espesialmente mi tin ku bisa e luna di december ta hopi ta e hendenan ku lokual ku nan no tin ta pone ku kasi bo por bisa nan no tin goso. Nos sa ku temporada di december bo no tin bo tin asina tantu komementu, bo tin asina tantu kos ku ta subi mesa e momentunan ei, e dianan ei. Anto hopi hende ku por ta pèrdè trabou, hopi hende ku tin finansieramente nan no tene asina fásil ya ta kuminsá pensa i drenta den un baye di lamento pasobra mi no tin A, mi no tin B, mi no tine. Anto si mi no tine, mi no ta kontentu. Mi no tine, mi no tin un Pasku. Ki mishi un Pasku sin e ayaka, sin e tur e otro kosnan ei? Anto ora bo para ketu bo ta realisá ku eigenlijk mayoria di e kosnan ei ta ei henter aña den supermarket. Por ta bo no topa un ayaka, por ta, pero bo ta topa tur tur otro kos, pero bo no ta mishi ku nan, bo no ta kumpra nan por ta pasobra no ta e temporada ku kisas abo loke tin nan riba bo mesa òf gusta nan òf usa nan òf kome nan. Pero bo ta focus muchu hopi riba kiko mi no tin òf ken mi no tin. Awor, akinan mi no ta papiando di un hende ku a fayesé, esei nos ta bai bini ultimo parti, abo ta bai elaborá riba esei pasobra ta hopi ta esnan ku e aña aki lamentablemente a pèrdè un òf miembro di famia. Pero hopi bia nos ta pone ku ta si sierto hende t'ei, Anto e ora mi bo tin un Pasku kontentu. Si sierto hende t'ei, mi por pasa mi dianan di fiesta. Si e hende ei no t'ei, pa un òf otro motibu, si mi no haña un atenshon dje persona ei, mi no ta felis. Anto awe mi hinta mi ke realmente dirigí mi mes na tur e personanan ei ku ta pensa ku mi no tin e trabou mas manera ántes. Bo sa kantornan ta parti kerstpakket, tòg? Ke men mi no ta traha einan mas, m'a pèrdè trabou, no sa ku pa motibu di covid hopi kompania a sera, mi no tine, mi no ta kontentu. Mi no tin kab, mi no tin e outo ku mi tabata ta kore. Pa ekis motibu ya mi no tin ne. Mi no ta kontentu. Sin wak kiko Señor ta pone ku si bo tin pa bo yena bo kurason i bo bida kuné i stòp di focus riba, laga mi bisa, detayenan ku por ta grandi pero nan no ta awor aki generá niun klase di goso, ni alegria, ni felisidat pa bo. Anto hopi bia hopi hende ta keda pegá den esei. Si mi no tin e kas ei, Si mi no tin e, por ehemplo, e persona ei den mi bida, mi no ta bon, mi falta algo. Anto bo sa, esei a hiba mi na e historia di nasementu di Hesus. Anto esei mi tabata kere awe mainta bai para un ratu ketu na dje. Anto nos ta bai mira e. E sirkunstansianan naturalmente nos tur konosé ku Hesus a nase, anto einan bo ta bai mira kuantu kos Maria tabata tin i kuantu e no tabata tin i kiko definitivamente el a sali for di e el a sali for di e posada ei kuné. Promé ku mi yega einan, mi ta kere a bisa esaki, a yega un momento den nos bida, i ami mi ta bisa bo definitivamente mi ta bezig ta aplikando e último lunanan, ku nos mester para hopi ketu ku Señor, Wak kiko t'e kos ku pa e ta importante den nos bida, lòs for di nos sirbishi. A yega un momento ku nos mester divert nos bista for di kosnan ku komo hende nos ta pone òf hende nos ta kere ku t'esei ta trese felisidat, sin para ketu kiko realmente ta lokual ku tin ku trese goso i felisidat den nos bida. Anto awe mi hinta, mi ke bai para un ratu ketu na e historia aki di Maria, ku un personahe laga nos bisa ku masha poko nos ta nos ta papia di dje, anto kinan e no tin nada di haber ku asuntu religioso, pero mi ta bai den den Lucas, si, Lucas. Anto mi no ta bai quote completo for di escritura paso e no mester bira un estudio biblico pero mi ta bai elabora over di e historia di Maria anto despues nos ta bai wak esun di Jesus. Nos tur sa cu Maria Tabata n'e estado, anto e angel a bin bis'ele, Ken ta e yu ku e lo tin den su barika? Ok. Raila, si nos papia awe mehinta di un hende muhé na estado, no? Awendia, ora un hende muhé ta na estado, den mayoria kaso tin diferente selebrashon ta tuma lugá pa ku e persona aki promé ku e yu ei nase. Bo tin e famoso gender reveal, ya, ku nan tin ku prek un blas, tin bia nan tin ku prek dos, depende kuantu yu. Tin asina tantu selebrashon, amiganan ta organis'é, no shower ta bai bin despues ainda, kada uno riba nan mes ku e dekorashon nesesario ku ta kosta hopi sèn, e regalonan, pero tur e kos ei ta den e kuadro di selebrá e maternidat, selebrá e mama, pa no papia mes selebrá e yu. Sin sa ainda ku ta yu muhé òf ku ta yu hòmber. De fakto, mi e pareha no sa ku ta yu muhé òf yu hòmber. Oké. Despues di esei bo tin e shower party. Den e shower party ta aun mas grandi. Aña pa aña ta bira mas mas grandi. Ya, hotelnan ta wòrdu reservá, dekorashonnan, atrobe regalonan, tur kos. Manera nos ta bisa, Derop en deran. Kua selebrashon tabata tin pa Maria? Niun. Pero den su entrañasnan e tabata karga e Dios ku tin ku bini na mundu. Pa bin hiba nos na e salbashon. Anto bo sa ora mi tabata ta lesa, awe mardugá mi tabata ta lesa, atrobe historia aki. No tabata tin niun kaminda ku Maria a reklamá. E no a wak kiko e tin. Mi no a mira niun kaminda ku el a bai kumpra niun maternity dress. No tabata tin tempu. Ta riba un buriku el a bai. No tabata tin kaminda pa e keda. Raila awe meinta mi tin sigur ku mamanan ku tin ku bai duna lus ya kaba van tevoren nan sa si ta seka ruman Stella Adamas nan ta bai na na Rio Canario na Kraamkliniek of nan ta hasiel na kas e partera ta bin awendia tin asina tantu metodo fancy den awa ku no den awa den naturalesa. Anto pa kasonan spesial bo tin hospital. Niun yu no ta bini na mundu sin sa unda e mama aki lo bai duna lus. Ken lo ta e dòkter? Ken lo ta e partera? Tur tur kos ta wòrdu reglá. No tabata tin nada reglá pa Maria. Pero Maria a warda den su kurason e palabranan ku e angel a bis'é. Su goso a wòrdu poné su dilanti na momentu ku e yu ei a nase, e no a focus riba nada, e no a wak ken ta huntu kuné, e tabata wak solamente e lokual e fabor di Dios ku Dios a duna mi. Mi ta bai tresé na mundu ku goso, ku alegria. Hopi bia nos ta papia di posada, nos ta papia di pesebre komo si fuera ta un lugá agradabel. E no ta un lugá agradabel. Mi sa sigur pa nesesidat ku un hende por tin, niun hende no ta bai pone nan yu nase den un sirkunstansia asina. Pero el a tresele ku goso, a sabiendas Ken e yu aki ta i kiko ta e motibu pa kual, e propósito pa kual e yu aki ta bai bini na mundu? Bo no ta kere Raila ku Maria den su kurason komo hende muhé ergens lo a deseá ojalá otro hende tambe ta ta huntu ku mi, mas hende tabata ta huntu ku mi? Ami ta pensa ku e no ta tene tempu pa esei. E no tin tempu pa No, pensa esei. no. Pasobra e kos ta grandi. E echo so ku mi a wòrdu skohí, ku mi tin fabor den bista di Dios, ku ami por duna lus na e Salbador di mundu, mi no por focus riba lokual mi no tin. Pasobra lokual ku mi no tin, mi no tin. Pero si e lokual ku mi tin ta trese e felisidat enorme pa mi, anto e goso aki en realidat ta e goso na mundu. Pensando esei òf papiando ku Señor over di esei, bo sa Señor a mustra mi riba e bida di Hesus. Ya no mas, pasobra nos sa ku Hesus no ta un niño. Hesus ta un rei ku ta biniendo. Nos no sa si ta aweró, nos no sa ku ta otro aña, pero e ta na kaminda. Pero ora Hesus tambe a pasa dor di e challengenan, e doló, e tristesa, e rechaso, E traishon, mesun kos ku awe nos tur por pasa aden, òf hopi di nos a pasa aden durante e aña aki. E tambe a wòrdu hibá na un lugá ku no ta e lugá di mas agradabel. Niun momentu so e tampoko no a para ketu i realisá. El a bisa así den hòfi, el a papia dirigiendo su mes na su tata. Pa e kita e kopa aki, pero mesora el a bisa, No mi boluntat, pero esun di bo. Pero, bo sa, den Hebreo 12, mi a haña un versíkulo ku ora mi a les'é mi di, Wow! E ta un versíkulo grandi. Si bo para ketu na e magnitut di doló, e peso ku tin poné riba Hesus. Anto awe mi ta realmente mi ke mi ke lesa e parti aki. Hebreo 12, 2. Ante ta bisa, P'esei. Komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil. I ku perseveransia laga nos kore e kareda ku tin poní nos dilanti. Anto dos ta bisa, Fihando nos wowo riba Hesus, e outor i finalisador di fe, kende pa motibu di e goso poné su dilanti a soportá e sufrimentu di krus sin hasi kaso di e bèrgwensa i ta sintá na man drechi di e trono di Dios. Bo sa, mi ta kere e ta imposibel komo un hende pa bo ta hiba un bida sin piká, sin faya, ni den pensamentu, wòrdu batí, wòrdu traishoná, kondená pa piká di humanidat, nos piká. Wòrdu klabá na krus. Bo ta pasa dilanti tur esnan ku bo sa ku ta pa nan bo ta bai duna bo bida. Anto bo ta bisa, E goso ku ta poné su dilanti. Raila, e kos aki ta hopi grandi. Mi no sa kua di nos ku ta pasando den un òf otro sirkunstansia, un òf otro nesesidat, doló, rechaso, lo por bisa awor aki, sorry, e goso pone mi dilanti ta grandi, mi ta pasa aden pasobra na final Señor ta ku mi. Mi no sa kon abo ta mira. Ta esei Dios ke di nos, sí. Ta esei nos e ke di nos. Ku ku manera nos a bisa na komienso ku e e apesar di tur lokualnan ku nos ta pasa den, e ke pa nos tin goso. Pasobra e tambe sa, Cristo sa kiko el a pasa den pa nos. Tur henter e proseso ku el a pasa den pa nos, Paso e sa ku na final e por ofresé nos bida eterna. Anto eigenlijk ta esei e ke pa nos okòr bon. Nos nos ta traha segun su imágen ke men di e ke pa nos hasi biba manera e tambe a biba. E no ta fásil. Mesun kos ku Kristu ta tin su su Tata pa yud'é, nos tambe tin Kristu Hesus, Spiritu Santu pa yuda nos. Osea, awe mi intra Mas bo para ketu na e dos situashonnan aki, mas bo ta realisá kon bendishoná nos ta. Si mi bai bèk na e na historia bo ta bisa di nasementu di Hesus, muchu hopi bia nos ta wak kiko nos no tin i nos no ta para ketu i konta nos bendishonnan. Komo hende nos ta inkliná di manera ta bisa wak e glas mitar bashí i no mitar yen. Anto keriendo ku e kosnan ku nos no ta mira ei nos falta pa hasi nos felis. Anto ora nos haña nan ainda nos no ta sinti nos mes bon. Anto nos nos ke sigui bai, nos ke sigui bai. Anto e ora bo ta biba un bida ku nunka bo no ta sinti goso, nunka bo ta bira felis. Awe mi inta bo sa mi ke ègt para ketu i dirigí mi mes na esun ku ta bisa mi no tin nada. Pasku ta kuminsá ku ta bai drenta anto mi por fèrf mi kas, mi por hasi esaki. Esei no ta Pasku. Pasku ta Dios ku nos. Pasku ta e pas ku abo tin den bo kurason. Kiko ami por nifiká pa un otro? Bo sa, kaminda bo ta mira mi sinta aki, ami no sa ki mi ta bai kome Pasku. De fakto, mi no ta parando ketu n'esei tampoko. Pa mi, loke ta hopi importante ta pa mi rekordá Ku e Dios ei a bini den forma di un niño, pero ya e no ta mas. Si ta gepaseerd. E ta gepaseerd station. Anto mi ta asina felis ku mi sa ku e ta un rei. E ta un, e ta esun ku mi por yama riba dje. E ta provee den mi nesesidatnan. Anto asta e lokualnan ku mi no tin, Mi ta gradisié p'e pasobra e sa dikon awor aki mi no mester tine. Pero hopi, pero muchu hopi ta laga tristesa. tuma over den e luna di desèmber aki pasobra otronan si tin. Anto awe meinta nos ke bisa bo e lokual ku ta mas importante ta Kristu Hesus den bo bida, Raila. Sigur. E lokual bo ta es dilanti a shine awor ku nos ta laga otronan di konos tin manera un Nos tin mane un mundo a traha un malchi pa nos. Un malchi pa bo pasa un Pascu dushi, bo mester tin tal, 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 tal cos. E tradicion. E tradicionnan, nos cultura, pasobra nos tambe tene hopi fuerte na Corsou. Hopi, demasiado. Mester verf cas. E ta tin su parti dushinan, pero Si un hende mester puntra ami awor aki, si mi tin ku skohe pa bai fèrf kas, drecha kas, òf mi tin ku skohe pa mi tin mi mama ku mi tata, mi ta skohe pa mi mama ku mi tata. Klaro. Pasobra e e e goso ku bo tin di bo tin bo mayornan na bida ta impagabel. Bo no por kompar'é ku pa bo drecha un kas, keseinan. Ke mi esnan ku a pèrdè un famia nos ta komprondé esei. Definitivamente. Esei souiso. So ami tambe, mi mama a muri den december, siman pasá djadumingu, dos siman pasá el a hasi shete aña morto. Wow. Bo ta sintié. Anto e bashí bo ta keda Bo ta keda kuné kuné. forever and ever. Pero bo ta pidi Dios si pa konsolá bo, duna bo forsa pa bo bai. Pero no bai focus riba kosnan material, pasobra bo no tin mester di fèrf e kas, bo no tin mester di kumpra tapijt, bo no tin mester di kumpra sèt i sala nobo pa bo sinti pa bo tin un bon Pasku. Pasobra ki bal bo tin hasi tur e kosnan ei, anto den kas no tin pas. Anto ta e pas bo mester tin den bo kurason. Pa ku bo famianan den bo kas, pa bo tin un famia uní. Anto ora ku bo tin e kosnan ei, bo ta mira esnan ku tine no ta, no ta, esnan ku tin tur e kosnan material ei, ta bo ta kere nan ta sinti tan felis. Por ehèmpel, mi ta ta bisa bo awor, mi a bai wak un film di e marka Gucci. Si bo mira e husto, tur hende ta Gucci, Gucci, tur hende ke bisti Gucci, pero si bo mira e historia di e famia ei, ta mesun kos. Nan ta ta klabá na e sèn, nan ta ta klabá na na kosnan material, pero nan no ta tin pas den e kas. Anto e yu a bai buska e pas serka un hende simpel, un hende down to earth. El a bai kasa ku un hende simpel, pasobra e tata buska e e goso ku e no ta haña den e kas, pasobra e kas tabata mará na e kosnan di tradishon, e kosnan kosnan material. Anto un bia mas. Pasku ta pas ku bo mes, pas ku Dios, pas ku bo famia, pasa ku bo famia, balorá bo famia, balorá ku bo tin un gezin, pasobra tin ku no tin, balorá ku bo tin un mama, balorá ku bo tin un tata, balorá ku bo tin un yu, anto e ora bo ta mira ku E dianan ta pasa, bo ripará mes ku bo no ta tin shete ayaka òf dies ayaka manera bo sa tin normal. Por ta ta un bo tin e biaha aki, por ta bo no tin pan di Pasku òf bo no tin pan dushi. Anto tin bes bo ta kumpra e kosnan ei nan ta keda para den frishider. Ami por bisa bo pasobra. Keda para anto ora e temporada pasa niun nan ta kume nan no. Mi ta manera ainda tin esaki aki den nan anto En berdad nos mester ta yen di Señor. Sí. Bo mester tin e goso ku ta karakterisá i ku ta bini di Hesus. Pasobra bo por tin e komementunan ei, anto tòg bo paden ta bashí. Sí. Anto awe meinta Lokual mi ke bisa na hopi foral e hende muhénan ku mi sa nos nos hende muhénan ta gusta bisti drecha nèchi ku tur eseinan pero si bo no tin e rekursonan anto bo sa ku Señor a pone algu otro riba bo kaminda manera e persona ei ta bisa mi tin un otro hende mi tin un amistad den mi bida ku ta e t'ei pa mi. Por fabor, analisá i wak ken sí t'ei pa bo. Hopi, muchu hopi bia nos ta wak ken no t'ei. Anto Señor a añadí hende nobo na bo bida. Awo no mester ta dies. Abo, por ehempel, Dios a regalá bo un yu. Ora bo kuminsá, por ehempel, e aña aki bo tabata sa ku lo bo ta asina gehègt na dje. Por ta ta un miembro di famia ku bo tin hopi tempu ku bo no tin kontakto kuné ku di repente awor aki sí bo tin un tiki mas kontakto kuné. Ami lo bisa apresiá, balorá esun ku Señor pone rònt di bo. Anto bo sa, Aishelin, nos tin ku siña aseptá tambe ku sierto amistat Dios ta buta temporal den bo bida. Tin sierto amistat. Ta pa bo logra un tal tal kos, despues bo no tene mas. Enton nos tin ku siña aseptá e koi. Pasobra sin ku nos, e hende a traishoná mi, e hende no ta hende di hende. No, si bo no tin amistat mas, Bo no fine. tene. Bo ta haña un otro. Bo sa mi tur un Bo bo ta hòmber haña un otro. e ta bisa tin hende ta manera palu di pekes den bo bida. Tin un temporada nan tin. Sí. Anto bo ta keda stima nan ku amor di Sí. Dios, pero bo no por hasi e lokual ku Señor mes a mustra te akinan. Anto pasando dor e palabranan ku Señor a mustra mi den hopi famia, pero den hopi hende muhé su bida, Señor ta hasiendo algu nobo. Nan no ta parando ketu pa wak kiko ta hasi. Pasobra e bista ta riba e lokual ku e hende ke mira. Anto kinan mi no ta papiando mes di pareha, pasobra einan nos no ta bai, esei no ta e topiko djawe. E lokual ku bo ta kere ku tin ku genera genera goso i felisidat den bo bida ta den Señor. Anto mi ke lesa lokual ku Isaías pa mi finalisá e parti aki. Mi ke finalisá lokual, mi ke finalisá ku e palabra de Isaías 43, um, ku ta bisa, No rekordá e kosnan di ántes, ni keda pensa riba e kosnan ku a pasa kaba. Mira, mi ta bai hasi algu nobo. Awor esaki ta bai sali na kla. Boso no ta ripará esei? Lo mi traha un karetera den tera seku, riunan den desierto. E bestianan di mondi lo glorifiká mi, e chakal i abestrusnan, pasobra mi a duna awa den tera seku i riunan den desierto. Mi ke bai bèk n'e parti kaminda e ta bisa. No rekordá e kosnan di ántes, ni keda kòrda, ni keda pensa riba e kosnan ku a pasa kaba. Anto einan hopi bia nos ta kumpra tristesa pa nos mes. Den desèmber ta bira dùbel. Pasobra den desèmber tur hende ta manera semi-romántiko, manera bo bisa e pelíkulanan, sa tur ta kuminsá mesun kos, tur ta kaba mes kos, nan ta agradabel pa bo, ami tambe ta sinta wak hopi di nan. Pero e realidad ta cu Señor ta haciendo algo nobo. Si El a permiti un ruptura den bo bida, sea bo no tene trabou mas of pa X motibu, e tin, Señor nunca ta laga nos bandona, kita algo of permiti algo cu no ta sigui mas anto laga nos den bashi. Na prome lugar e ta yena nos cu su mes. Seguidamente e ta pone algo mas den nos bida. Anto bo tin cu para ketu anto wak kico bo tin. Versus kiko mi no tin. Sí. O sea, e ta, e ta, e ta Dios mes tin cuidado cu esey, pasobra hopi be tambe nos tin problema pa let it go. Anto, bo mama fayece, di mes bo no ta keda, bo no ta lubida No ta nunca, contento, natural pero no. bo no por cambia e situacion. No. Bo a pèrdè un trabou. Bo por sinta pensa riba e trabou, pero bo no por kambia e situashon si bo por pidi Dios yuda bo ku un otro trabou. Habri portanan pa bo, habri ideanan nobo pa bo, bin ku kosnan nobo, pasobra te ora bo ta bira kreativo. Pa asina bo haña mas stabilidat. Nos a mira ku tur hendenan ku ta tin tur manera nos ta yama e white collar jobs nan ku tin na ku nos a papia di dje den kantor bla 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 tur a sufri ora di covid ta juist esnan ku hopi be nos ta wak komo menos ta nan a keda para stabil ke men tur esakinan nos tin ku usa komo manera un eye opener pa nos pa nos mira ku den bida un tin kuenti distinshon mas bo tin ku pidi Dios yuda bo pa bo haña lokual ku bo tin mester lokual tambe ku mi ke bisa ta ku Tin bia nos ta mira un hende ta aparentá ku e ta sinti ku e ta felis. E ta aparentá ku su Pasku tabata masha bon mes. Foral nos wak na riba Facebook, riba social media. Ta aparentá manera ta esnan di mas felis a pasa e Pasku kaminda por ta no ta asina. Ke mende no laga bo mes wòrdu di manera ta bisa lastrá dor di kosnan ku bo ta mira. Pasobra no ta tur be Lokual ku bo ta mira ta bèrdat. Wak pa bo mes. Balorá lokual bo a bisa. Manera ami mes a deskubrí ku un amiga, mi mihó amiga, nos tin un amistad di 32 aña largu. Fe dia nos a yega Hulanda nos a sera te awe. Ta un kos ku nunka mas lo mi ke pèrdè. Pasobra kosnan asina, amistadnan asina bo tin ku balorá. Un hende ku si un kos falta bo, bo por yam'é anytime, mardugá, den dia. Bo mi bo tin hamber, bo sa ku bo por yega kome. Si ka dje semper un trago kon bin bo no tin sèn. Tur eseinan tin ke meni ta kosnan ku nos tin ku siña balorá amistadnan ku ta un win-win. Ami ta yuda bo, abo ta yuda mi. No yuda mi ku kosnan material so, pero yuda mi kosnan spiritual. Ora bo ta mira mi ta bai un mal kaminda, tuma e kurashi bisa mi. Bisa mi, pero bisa mi den amor. Kosnan asina nos tin ku siña balorá. Anto ora bo ta mira kon dushi bida ta. Awor bo ta bisa esei, mi ta bisa nos nos patnan ta kana huntu. Ayer a maya un app di un amiga di mi di ke nos tin bintidos, bintitres aña amistad. Di ey mi ta ey mi ta na Kòrsou. Mi di great, nos ta bai sinta na Brionplein na wetari. Ah mi no sa ki Brionplein tin, pero mi tin ku hasi, mi tin vakansi, mi ke hasi algu otro. Mi no por keda den, bo sa. Den mesun kustumbernan, hasi algu nifiká algu pa otro hende. Atrobe no ta bai pa kuantu bo por duna, ta bai pa bo tei pa e persona. Anto asina tambe Señor por traha atraves di bo pa ku e persona i Vice versa. Sigur, sigur. Nos tin hopi hendenan ku laga nos bisa ku ta hendenan ku ta malu den klínikanan etcetera. Por ta bo no por bishitá tur hende. Pero pensa riba un hende ku bo tin hopi tempu sin yama. Sí. Anto kòrda Dios a bisa bo tambe, si lansa bo tin bo momentonan ku bo ta sinti bo mes so, e eigenlijk e strategia ta bai serka un hende ku bo sa ku ta su so. Paso ora ku bo ta yuda e hende ei, bo ta yuda bo mes. Anto e kos ei ta p'esei mi ta keda para riba tur e kosnan ku nan ta mustra den siensia, keseinan kon pa bo sinti bo mes mas felis, esun primordial ta yuda otro. Tei pa otro. Anto e kos ei no tin riba dje. I no solamente tei, no wak kiko ami ta haña a kambio. Juist. Pasobra bo no ta hasiendo pa Señor. No. Bo ta hasié pa bo mes. Pa bo mes, sí. Awor ate nos ta papia, ora nos ta bai den un break, mi di, Señor, bo ta bon. Bo a kòrda mi ku mi tin ku bai laba bentananan di mi tio, ke mende promé ke yama mi, laga mi kòrda bai hasié p'e. Pasobra tur hende ku henter aña, bo sa, bo ta kombibí kuné, anto atrobe e ta duna bo un alegria, e ta duna bo un goso sabiendo ku bo ta ei pa nan. Raila, tin un grupo di persona ku mi tin ku bisa ku ta den tristesa grandi. Manera nos a bisa hoy pa fayesimentu di un tin bia mas ku un miembro di famia pa covid, pero tambe pa otro malesanan. Nos por dirigí nos mes na e personanan aki awe mainta promé ku nos sera e programa? Sí, mi tin dos versíkulo ku mi ke usa na final, pero mi ke bisa, mi ke bisa tambe ku morto ta un kos ta hasi nos tur doló. Ke nos no ta desbaratá esei, pasobra nos tur tin nos tur a yega pèrdè hende. Mi mes a kaba di bisa di mi, abo tambe. Pero no ta un kos ku nos por kambia. Anto e ta zona duru, pero den bida nos tin ku purba modo di focus riba kosnan ku nos por kambia. Kosnan ku nos no por kambia, pidi Dios yuda nos pa nos pasa over di dje. Ami ta mira na mi mes kada un aña e doló ta bira ménos pa ku mi mama. Mi por hari kon nan ke ta papia, keseinan, pero antes mi no ta por. Bo tin bo momentumnan ku bo ta sintié, pero atrobe bo ta pidi Dios yuda bo pa bo pasa over di yuda bo pa bo kita e tristesa, pasobra tristesa no ta bon pa hende. Manera nan ta bisa tristesa ta trek mas tristesa, ora ku bo ta tristu, ora ku bo ta sinti bo down, ora bo no tin goso, bo no por rasoná bon, bo no por pensa bon. Anto bo ta haña ku e skuridat ta haña chèns di drenta, ke nos tin ku rechasá esei. Rechasá tristesa, rechasá e momentonan ku bo ta sinti, bo ta sinti ser bo so, bo ta sinti falta di bo famia. No sinti bo malu manera ku bo ta ondankbaar ku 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 nan ta bisa oh e hende kabi muri ya bo ta no e konekta palabranan. Abo sa kon bo ta ku e hende, bo no por trese e hende bèk. Pidi Dios konsolá bo anto Di focus riba cosnan cu si bo por cambia. Por ta bo bida, bin cu ideanan nobo pa bo trabou. Pidi Dios yuda bo ku bo karakter, abilidatnan nobo, kiko mas bo por sigui studia pa bo amplia bo bo konosementu, amplia bo entrada, pa asina bo tambe haña goso den bo bida. Anto ku esaki mi ke bai un ratu den Romanonan. Sí, Romanonan diesinku. Romanonan diesinku diestres. E ta bisa nos asin'aki, Awor ku e Dios di speransa yena boso ku tur goso i pas den kerementu, pa boso por abundá den speransa pa medio di e poder di Spiritu Santu. Kristu a muri bai shelu pa e bini bèk, pero el a laga e Spiritu Santu por guia nos. E Spiritu Santu, Dios ku Kristu ta un. Ke men di nos tin Spiritu Santu pa kada bes ora nos sinti ku nos no tin goso, pa yama riba dje. Pasobra nos no mester permití nos ta konstantemente tristu, konstantemente down, pa nos no haña skuridat ta drenta den nos bida. Pasobra ora skuridat drenta den nos bida, e ta sigui kana bai. Manera bo a bisa, e t'ei pa derotá, pa hasi bo, destruí bo. Ke mende e ta sigui kana bai. Ta p'esei mi ta bisa ku e e e versíkulo aki ta hopi importante. Anto un otro versíkulo ku mi ke pa nos terminá kuné ta den Filipensonan. Sí. Filipensonan kuater. Filipensonan kuater ta bisa bo, kuater kuater, Regonsihá, regonsihá ta joy, regonsihá den Señor semper. Atrobe lo mi bisa bo, regonsihá. Ke men, akinan bo ta mira Dios ta buta énfasis pa nos tin joy, énfasis pa nos sinti nos mes bon. Pasobra e ta bisa bo si nos sigui bai den kuater diesun, No ku mi ta papia pasobra mi tin nesesidat, pasobra mi a siña di ta kontentu den ki sirkunstansia ku mi haña mi aden. Pasobra den kada sirkunstansia tin algu pa bo. Tin algu ku Dios a prepará pa bo. Anto hopi bes nos no ta mir'é pasobra nos ta bezig ta wak atrobe e glas mitar bashí. Anto no ta un kos ku Hende tin ku bisa bo, un eskoho e ta. Pasobra di bo mes e enemigo no ke pa bo tin goso. Pa e haña chèns di hasi su trabounan, bo tin ku skohe juistu. Anto e no ke pa bo ta fuerte. Anto nos tin ku skohe pa Filipenses kuater diesun. Raila, ma mira un parti den Filipenses aki ku mi no por keda sin laga bo lesa. Antes, no. Ocho. Kuater, ocho. Ok. Finalmente, finalmente rumannan tur, tur nos skuchadónan, tur esnan na kas, mama, yunan, kasá, rumannan, tur loke ta berdadero, tur loke ta onorabel, tur loke ta hustu, Tur loke ta puru, tur loke ta bunita, tur loke ta di bon fama, si tin algu, si tin algun bertut i si tin algun digno di alabansa, laga esakinan okupá boso mente. Esaki ta Pasku. Nos mente ta hopi vulnerabel. Lokual ku nos ta pensa, nos ta atraé. Ke nos mester zòrg pa nos mente ta clean i limpi. Ta p'esei tur be ora bo ta hasi orashon, pidi Dios laba bo, limpia bo, limpia bo mente, bo alma, bo kurason, pa asina bo orashon por yega na shelu tambe. Mi kere nos yega den aña 2022. Mi kier a duna bo e regalo aki di parti di Jeanette Hagen. Mi tambe haña di mi, varios di nos haña ku tambe tur ruman masha stimá di nos. Masha masha danki. Dios bendiciona bo Jeanette. Sí, sí, sí. Nos ta asina ku nos yega na final di nos programa. Raila, nos a yega a un aña ku Dios a permití nos trese e palabra manera bo a bisa. Tur tópiko tabata guiá dor di e mes. Mi no por imaginá. Anto ora mi tabata ta biniendo awor mi ta bisa, Señor, atrobe abo papia. Anto si no ta abo ta bai papia, por fabor kita koriente. Pasobra nos no ke bisa nada, nada di nos mes. Mi ta yama Dios danki pa e oportunidat ku nos ta haña. Semper ta un placer grandi, grandi di traha cu bo. Nos amigo te ainda e ta recuperando. Nos ta bendiciona ruman Albert Pardo. Nos ta confia Dios cu otro aña cu Dios ke, si e si nos haya oportunidad e tambe lo por tey. Nos ta yama Dios danki pa Grafa tambe. Pa un aña ta tin hopi pasenshi ku nos. Nos ta yama Dios danki pa kada oportunidat ku nos tin pa sirbi El. Danki na tur e e yamadanan ku e appnan ku nos ta haña, ku e komentarionan, ku e sugerensianan. Anto nos ta pidi Señor sigui duna nos e oportunidat di sirbié kaminda E pone nos. Den sirkunstansianan ku E ta haña ku nos ta útil, pasobra no ta solamente na radio, si ta na radio ta oke, pero kaminda E pone nos, Basta ku ta Señor pa medio di su Spiritu Santu ta guia nos. Sí, ami tambe ke yama bo Aishinee hopi hopi danki. Danki ku bo a aserka mi pa nos pa e programa aki. Mi ta hopi hopi kontentu ku mi a bai reto ki atrobe manera bo a bisa mi ta suprayá tur e topikonan. Ta ta pa mi i pa bo. Mi mes so ami tin mas safe tur kos ke men di mi mi ta ora mi drive mi sa e e Dios bo ta grandi. Ta net e kos ku mi ta tin mester. Ta net esaki mi tambe ta tin mester. Ke men di nos ta kinanan pa yuda otronan pero pa yuda nos mes tambe. Anto esei mi ta hopi gradesido mi ta spera ku bo ta pasa tambe dushi dianan di fiesta pero bo debe mi un kontesta. Pasobra basta mi un pregunta awor ei, Kiko ta e kos di mas importante ku mi ta bai hasi e dianan aki? Anto ora mi ke sa di abo tambe kiko ta e kos di mas importante ku pap abo ta konta pa e dianan aki. Promé ku nos sera. Bo ta bai hari, pero laga mi bisa bo, for di momento, pasobra semper mi ta tuma vakansi den den december. E promé kos ku mi ta hasi, mi ta warda tur sapatu, mi ta bisti kèts. Ke mi ta sinti mi hopi liber. Ok. Ok, mi ta kita e office mentality. Sí. E único ora ku mi ta bisti sapato ta ora bo ta bai kas di Dios. Mi ta bai para hopi ketu na un self assessment, komo a kuminsá kuné taba. Bo no por drenta un aña nobo sin wak e último diesdos lunanan. Kiko bo a hasi? Kiko bo mester a hasi ku Señor a bisa bo? Unda bo a faya, pero tambe konta bo bendishonnan. Sí. Dus pa ami self assessment ta hopi importante i mi a kuminsá kuné, eigenlijk mi a kuminsá kuné fin di novèmber. Pero mi tin masha masha plaser den esei. Manera bo a bisa sosegá. Mi no ta pone nada riba agenda. Mi no ta un hende di selebrashon grandi. Mi no mester dje tampoko. Si mi ta den naturalesa, mi ta sinti mi bon. Mi ta yama Dios danki pasobra segun mi e vakansi di mi yu na di mi nietu na Hulanda a para ke men di mi no por tin mihó Pasku ku e echo ku lo mi por tin un par di momento agradabel kuné. Pero riba tur kos pa ami E self assessment ta konta masha masha tantu mes. Kiko bo a siña? Kiko bo tin ku bai apliká? Kiko Señor ta mustrando bo ku bo no a hasi? Anto kuminsá di nobo kuné pasobra E ta bisa bo pa bo busk'é miéntras tantu ku bo tin tempu. Ke mende nos ta take it very easy. Meskos ku abo tambe. Low profile. Bo no sa low profile. Kisas nos por topa kanando ku mi kèts na koredor. Asina ki nos a yega na final di nos programa. Ku Dios bendishoná Radio Delta i su direksi. Dòkter Aisha danki pa e oportunidat ku nos tini i na tur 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 otro persona ku ta skucha nos. Ku Dios bendishoná bosan di nos parti un felis felis Pasku, un felis 2022. Tene, gara, wantá na Señor. Pas ku ta kuminsá den nos kurason, ante ta dura 12 luna largu i no solamente dia 25. Ku Dios bendishoná nos rikamente. Raila, mi ta pidi bo si bo por sera ku nos den orashon. Sí, nos bon Dios, awe meinta nos ke yama bo danki, danki pa e henter e aña aki ku nos por a bini, ami ku Aishelin ku ku Albert, pa bin trese e palabra ku aba buta na nos kurason. Danki ku bo a laga nos skucha kiko ta e palabranan ku nos mester a trese. Nos ke yama bo danki tambe pa tur nos oyentenan, tur esunnan ku a sigui e programa aki. Tata bo konosé Kada un su kas, bo konosé kada un su nesesidat. Nos ke pidi bo pa toka na nan por, laga Spiritu Santu trese klaridat pa nan, pa nan kada un, pa kada famia, pa trese solushon pa nan problemanan, pa ora kabe pasa nan dor e prosesonan, pa nan bira e hende ku abo ke pa nan ta, pa glorifiká bo nòmber mañan Dios ke Tata. Tata Santu, bo konosé situashon di nos pais ku nos pais ta pasa den, p'esei nos ke pidi bo tambe pa nos parlamentarionan, nos ke pidi bo pa nos ministernan, pa duna nan e sabiduria ku nan mester pa nan por guia e pais aki, pa hiba e pais kaminda abo ke pa nan ta. Nos ke pidi bo tambe pa tur nos lidernan di iglesia, tur nos rumannan ku ta bai iglesia, tur esnan ku tin ku drenta iglesia ainda, abo sa e kaminda, abo sa e manera kon nos tin ku hasiel e tambe. Tata Santu bo a bisa nos ku Kristu Hesus ta na kaminda i ta p'esei bo a duna nos un mandato bai i bai konta e evangelio pa asina nos duna kada hende speransa riba e mundu aki ku tin un bida mihó ta warda nan. Tata Santu nos ke buta nos mes disponibel pa nos bai den e kosecha ku abo mester. Pasobra bo a bisa nos ku trabounan ta hopi pero trahadónan ta tiki den Lukas Señor. P'esei nos a ofresé nos mes pa asina ku bo por hasi uso di nos servisionan pa nos por glorifiká bo nòmber mañan Dios ke tambe Tata. Danki pa tur e dianan aki ku bo ta bai duna nos e trankilidat. di sosiegu. Kuida nos, laga bo armadura spiritual keda rondó di nos, rondó di tur nos oyentenan, pa niun flecha no yega na nan, pa asina nan tambe por mira 2022 i habri viktorioso. Danki pa e radio tambe, danki pa Dòkter Isenia, danki pa Rafa i danki pa tur esnan ku ta bini Tur siman pa bin ku e telefòn aki na nan pa trese e palabra pa esnan ku tin mester. Nos ta hopi gradisido na bo, Tata. Nos no tin palabra na bo pasobra nos sa ku nos no ta meresé nada. Danki ku pa bo miserikòrdia, danki pa e grasia ku bo tin pa nos tur dia. Tur e kosnan aki nos ta pidi bo den nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart, yeah, Today a child is born on earth. Today a child is born on earth. Today the glory of God shines everywhere for all of the world. Oh, Jesus, born on this day, He is our light and salvation. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of all nations. Behold, the Lamb of God has come. Behold, the Lamb of God has come. Behold, the Savior is born. Sing of his love to everyone. Oh, Jesus, born on this day, heavenly child in the manger. Oh, Jesus, born on this day, He is our Lord and our Savior. Today our hearts rejoice in Him. Today our hearts rejoice in Him. Today the light of His birth fills us with hope and brings peace on earth. Oh, Jesus, born on this day, He is our light and salvation. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of all nations. Today a child is born on earth. A child is born on earth. He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is life, He is love, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is life, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is life, He is love, He is love, He is grace, born on Christmas Day. He is life, He is love, He is grace, born on Christmas Day. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Just getting hot. Ooh. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Come on, you can sing with me. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Okay, let's do it. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Ooh, yeah. Ooh, from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom, from the bottom of my heart. Ooh, from the bottom of my heart. We wanna wish you from our Se fue el año viejo, llega otro más, deseando a todos la felicidad. Se fue el año viejo, llega otro más, deseando a todos la felicidad. Navidad feliz, feliz, felices pasaremos Navidad, cantando así, cantándole al niñito en el portal. Feliz, feliz, felicidad, felices pasaremos Navidad, cantando así, cantándole al niñito en el portal. En la algarabía de la Navidad, la que llena a todos de felicidad. En la algarabía de la Navidad, la que llena a todos de felicidad. Navidad feliz, feliz, felices pasaremos Navidad, cantando así, cantándole al niñito en el portal. Feliz, feliz, felicidad, felices pasaremos Navidad, cantando así, cantándole al niñito en el portal. Apenas 3 años en la Navidad, con los panaderos vamos a celebrar. Apenas 3 años en la Navidad, con los panaderos vamos a celebrar. Navidad feliz, feliz, felices pasaremos Navidad, cantando así, cantándole al niñito en el portal. Ya temporada ta yegando. Mi la ta wardando. Mi temporada preferí, mi temporada mas kerí. Pasco bo ta bonbiní. Regala hende un sonrisa. Crea un hende su dia. Ta simpel pa por comparti e magia cu nos tin. Amor y Pasco ami ke pa bo tin. Un bon paso pa bo. Ke alegria semper paz. Un otro aña mas cabando y mi timbo aki na. Un bon paso pa bo. Ke alegria semper paz. Un otro aña mas cabando y mi timbo aki na mi ruman bon paso. No lubida di comparti. Yuda esnan cu no tin. Mustra henter mundo cu nos tur por mehora. E temporada aki e aña cu ta bin. Regala hende un sonrisa. Bria un hende su dia. Ta simpel pa por comparti e magia cu nos tin. Amor y Pasco ami ke pa bo tin.